Деши санна цӀена кхетам ваккха, санна дирмо тӀехуьучу нехан. ХӀара барт беш хӀума яц, хӀара къам доькъуш хӀума ду. Любая религия создана управлять массами. Разделяй и властвуй. Религион. Цундела вай дайши дош дац шуна нохчийн маттахь, религи дош дан а дац шуна. Деши санна цӀена хӀара флаг охьакхоьссина йоху, тагӀут ваьлла хӀара аса хӀинца. Вай чуьра воккху доьзалчо накъостиг аьлла, массо а дукха хьаьржина цхьа кхаьчна, хӀара мел хаза ю. ДӀа муха кхуссур дела, ас шестерёнкаш даьхкина дӀа а даьхна, седарчий метта. ХӀун эр ду ахь цу байракхна, хӀун ду ахь цунна? Эмкалил ешале мацан тӀе. Цхьаъ сразу краник яхна, кружка лаьцна. Сразу гарла молуш краник, эмкал хӀоттийна. Дай докъа тӀе хӀорш йохуш. Бурак ю, бурак ю, ешале. Цо кху чу мо аьлла, дӀатоьхна юкъа борз. Вай дайша хаьржина тотемный животные, шайн амалш цхьатера ю аьлла, аса чу мо аьлла, дӀатоьхна юкъа. Иштта. Озор юкъа. На, дуьйцуш дерг тӀохал дӀа ду суна. Дайша хаьржина кхетам суна мегаш бу, суна тоьаш бу. Борз хӀу ю ца хууш, ноккха борз муха ю. Вай дайшан. Вай дайш. И дукха шен иттар шен лёккхал хӀуманна тӀелетташ ю-кх. Это одни из самых удивительных и уникальных созданий на Земле. Волки — крайне свободолюбивые существа, которые практически не поддаются дрессировке. Волки — единственные животные, которые выберут голод, чем есть, что попало. Причем голодание может длиться неделями. Они также отрицают кровосмешение. Они никогда не женятся на своей матери или сестре, как многие животные. Но еще больше восхищает, что волки выбирают одного спутника на всю жизнь. Когда у них рождаются волчата, волчицы занимаются строго их воспитанием и никуда от них не отходят. А самцы в это время добывают пищу для кормящих матерей. В случае смерти одного из супругов траур по нему может длиться целый год, сопровождаясь случаями самоубийств. Редко кто из супругов остается в живых. Волк также единственное животное, которое чтит своих родителей после того, как они достигают старости. Когда их родители не могут идти в ногу со стаей, они остаются в берлоге, а дети охотятся и кормят их. Я думаю, нам есть чему поучиться у волков. Буьйсанна борз ехкаш, дуьйнен чу дайла кхо, Ӏуьйранна лом уш, тха тӀераш техкана. Эрзони баннашкахь наноша дахтина, тархаш тӀехь дой хьийзо дайша кхо алина. Эрзони баннашкахь наноша дахтина, тархаш тӀехь дой хьийзо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хӀаллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лекарчий маршонехь Ӏийна, ало и кхо къамех кура чекхбелина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далур яц. Бос хьаьжа балахка молханах делхара, эшаси бехкана, олехка гардунда. Бос хьаьжа балахка молханах делхара, эшаси бехкана, олехка гардунда. Оха а цхьанненна арбелла сарца дац, Ӏожалла ямаршо шиннех ца яккхур ю. Ийжаш кхачаннаш эшашна ерзайо. ХӀай сан къоман тӀаьхьенан верас, ахьа санна гӀортор йина, сан букар дирзинчу шерийн аз хезий хьуна? Ма догӀу соьга, сан къаналлех эхь хетий, сан гӀайгӀанах къа хетий. Хьайн цӀен чӀорамах хедар ву те хьо? Хьайн дайн гӀиллакхах херлур ву те хьо? Хьайн къоман мотт бицбийр бу те ахь? Хьох тешна, ас юьтучу заманийн йозанашкахь дехар ду хьуна, сан весет. Ларбехьа хьайн цӀен орам, хьайн дайн гӀиллакх, хьайн къоман мотт. А? Боли. ДогӀуш цхьадакъ дон, бедар. ИгӀуш цхьадакъ дон, дийна дар. Боху, целый скелет юх, бедар. Бедар шу къа дӀавелла ву. ДогӀуш шу гӀовша яьлла. Скелет ю. Эро а хьажин фонарик. Ва хьажин жим. Шен бедарш сони дӀабоьхкина бу. Таинственное и мистическое место Цой-Пиде, город мёртвых. Город, в котором мечтал умереть каждый чеченец. Ещё при жизни люди могли приходить сюда, чтобы умереть в этом святом для малхов, людей солнца, месте. Таинственное и мистическое место. То есть это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своем положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей му'тазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришел к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня, в то время как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это все вещь, за которую ты можешь покаяться. Мое отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе. Он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому мое отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому мое отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Язвительным языком я владею идеально. Сарказмом. Сарказмом. В совершенстве. Как мастер Угуэй Бая из «Кунг-фу Панды». Да, да, вот, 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 вот. Маршалла ду шуьга, Бертке Хилмас, яхка ма ду. Салам луш дац, дац? Салам луш дац, дац? Салам, салам. Муса, Муса, ахь финаш салам лой. А? Ахь финаш салам лой. А финашна вайна юкъахь хӀун бохуш вай? Ахь финашка салам лой, ахь тӀе. Финаш бусалба бац. Ас хӀунда луш ду цаьрга салам? Эй, фин далла йиш йолуш волу, салам дӀадалла йиш йолуш волу. Муса, Муса, дукха ца Ӏалла со. Хьо нохчи вац хьо? Со нохчи ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха вайн нохчи маршалла ду, Муса, Деле маршалла хила, марша могуш Ӏайла аьлла ца мега сан. Вай бусалба нах делахь, ассаламу Ӏалайкум. Бусалба нохчи хила луш ма вац хила лиъчи. А, да, ларта къамел де ца да. Не, ас, Муса, ас ларт доцу къамел, вега цхьаьнгге цӀа ца дина, дийра дац, ас къамелан бух бал бу. Бух ца го суна ахь деш долу къамелан. Хьо ша долу аят, хьадис къобалдеш ву бу чу. А, хӀун дуьйцу дийца ма он? Аманту биллахи, цу тӀе дӀадулуш ду. Со кхетта, аса хӀинца нохчий, хьажа, нохчий шайн приветствие дӀаяьккхина, цхьа нехан приветствие лело езаш. Не, нохчий приветствие я яц, это нохчий приветствие я яц. А, не, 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 не. Салам дала дезаш ду. Дера дац нохчичо. Валла, билла, дукха чӀогӀа. Дера воккхалора дац. Нохчи дайша вайн тӀедиллина дац. Деле маршалла хуьлда. Деле маршалла хуьлда. Ассаламу алейкум. Да, я не признаю это чеченство, это какой-то бред. За чеченство. Муса, хьажа, да, хабар де, бусалба дин хьадале хӀун леладора нохча? ДӀаваккха. Это, вот это из тех, ДӀа ма ваккха, ДӀа ма ваккха, мы не хотим никакой слушать. Но бусалба дин хьакхача нохча хӀун алар? ХӀун алар? Вообще, метта деш ду, да? Не, дела кхузахь, дела хӀун ду, Муса, хьо вела хӀума ду кхузахь. Хьо зикарх вешаш вац, хьо нохчи цхьанна хӀуманах вешаш вац, хьо нохчи хӀун бу? Иштта ма хьала, зикарх хьаланах ца вешаш Со, со цӀена нохчи ву. Хьо зикар де, хабар де, зикар дечарах вешаш вац, хьо вац? Со ваша муха веш, Делах бевлла болу нахаца, нахах со муха вешар ву, хӀун дуьйцу? Да, собар де, со Дела вац ву, Аллах вуьйцуш ву, Делах иштта бовла, зикар нохчи хӀума ду, хьуна Ӏарбой гиний зикар деш? Со дукха бу хьуьйра Африкехь бу зикар деш. Собар де, нохчи, я, зикар нохчи хӀума ма ду. Сири дӀа а бахана, Сири ши, хӀу цо, хӀу яра иза, Иране дӀа а вахана, Межиев дӀа а вахана, цигахь танцульщикашна дӀа ца веана. И суьйлин признать веш вацара Мусас, и ца боху. Нохчи приветствие хьо вешаш вац. Нохчи дайша хьадоху, из века в век хьадоху долу зикар хьо вешаш вац. Хьо, тӀаккха нохчи муха хуьлу? Со цӀена нохчи ву ма боху ас вега. Но тӀаккха нохчи приветствие езаш ма вац, маршалла ду, марша догӀу. Муса, Делан слуга, хьаьнтӀера валла. Хьайн дукъа, кхуза хьалаваьлла хьо, брат, валахь хӀун го хьан, брат, ца гӀуллахь хьайна ховш ду хьуна. Вай принять деш дерг хӀун ду? Вай принять хӀун ду? Почувствие долуш стаг дац, шен бух болуш. Тахана ха мел ду хӀума шен та, муха аьлла ду хьан та, источник йолуш. Та извне долуш ду хӀума ду хьоьга дуьйцург. Хьажа, нохчий мел ду хӀума принять дина кхо, кхидерг дийца хьан та, кхин дуй хьан дийца? Ду, ду. Аса мен, Муса, ва алейкум. Кхин цхьа ирча хӀума хьахор дара ас, нохчийн Ӏадат ду бохуш вайна юкъахь лелаш долу. Маркхетар олу цунах. Жиманиг воккхачун маркхетар иза хаза дика Ӏадат ду, цунна дуьхьал вай хӀума бохуш дац. Амма вовшийн махрам боцуш болу тегрий, зударий марбетта балар, иза динан дуьхьал дохуш, ирча, оьзда доцу хӀума ду. Масала, хьан гергарчу тегрий хьан хӀусамненан маркхетар, я шичой вовшийн марбетта балар. Дала хӀора боьрша стагана тӀедиллина ду шен чуьра зударшна дола дар, уьш ларбар, уьш Ӏамабар. Ткъа царна цхьа а махрам боцуш болу тегаршка цаьрга куьйгаш ца Ӏиттийтар оцу юкъа догӀуш ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Нохчи волуш цхьана бусулба вашас деш къамел ду хӀокху интернет чохь. Вовшийн махрам боцуш болу боьрша нах, зударий марбетта балар, иза чӀогӀа ирча Ӏадат ду вайн юкъера. ДӀадаккха деза бохуш хьахдо цо. Ткъа масал далла деш, цо накъосто шен накъост зудчун маркхетар, тӀаккха шичой, маьхчой вовшийн марбетта балар, боьрша нах, зударий. Иза, масалан, и даладо цо, тӀаккха динаца иза мегаш ца хилар хьахдо цо. ТӀаккха цо динчу къамелан жоп луш, Ассаламу алейкум. Маттар дан мегий вежарий? ХӀаъ, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Мега. Хаттар дара сан, да-нана, примерно, иштта динах лаьцна кхетам мел а галбаьлла хилча, цхьа суфийский убежденеш йолуш, молтийш, зикарш деш иштта хилча, примерно, иштта, дас шен накъоста чу кхайкхинчу чохь шайн хӀу иза, молтийш или зикар дайта. Хьуна хууш ду иза бидӀат дуй, мегаш доций иза, нововведение юй. Ахьа хьан дега иштта аьлча, иштта, кхето гӀерта хьо иза, но иза кхеташ ца хилча, например, иштта хьо оцу хӀуманна дакъа лаца гӀерташ вац, хьо чуьра аравер ву аьлла иштта. Иза валлалц, и молтийш, хӀу зикар дина валлалц дуй. Иштта, иза реза ца хилча, иза хьуна оьгӀазвахана, иштта, цхьаннах ца воьду хьо, типа, яа мохь хӀоттаеш, иштта накъост ийша аьлча, иштта, муха, хӀун дан деза, иштта, ответ дийр дара, Абу Халид. Баркалла фи. Дега ладогӀа деза или муха деза? Делахь бидӀат деш, масалан, динехь бух боцуш, деана долу хӀуманаш, масалан, лелош болчу нахана тӀаьхьа накъосталла дан мега аьлча, накъосталла дан ца мега иза хьан да валехь, милла а валехь. Башхалла яц иза. ТӀаккха вайна сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан доссийна, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, суннат хьадеана. Ткъа иза вайна массаьрна а ду, вай баккхийчарна, жимачарна, массаьрна а ду иза. Цундела тахана цхьа бух боцуш хӀуманаш цара лелош хилахь, масалан, мовлидаш йоьшуш, я зикарш деш, масалан, цхьа хӀуманаш цара лелош хилча, цу юкъахь накъосталла дан мегий, я дакъа лаца мегий аьлча, лаца ца мега. Дас аьллехь а лаца ца мега, хӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила йиш яц, дена а хила йиш яц, цхьанна а агӀор, цхьанна а хила йиш яц. Да, сейчас момент чохь вара со. ТӀам тӀехь кариъна зуда дӀанислош гӀо дан мега дена дара ас. Хьоьга ала догӀуш хӀума дацара. Зуда кариънера суна тхо дена. ХӀара иштта юкъахь дӀанислош тхо дена гӀо дан мега аьлла. Хоттур дара ас, пидорас, хьо майра йолу пидорас хьан. Массо а меттехь заблокировать йина ву шуна со, иза пидорас ву. Шайн доцу чохь хеттар, YouTube чохь, Instagram, массо а Ӏуьргахь. Цхьаъ таг яц шуна иза. Иза деш, шен ден накъосталла ма де бохуш, хьехамаш беш бохуш, тӀаккха шу бусалба дин реза стен дац боху. Представь, хьан чохь хьуна хьан доьзал тӀехь дуьхьал воккхуш хӀумаш дуьйцуш бохуш ду цхьа нехан туьйранаш, да? ХӀинца хьо, шу хуй, хӀинца хьуна дуьхьал хила йиш яц хьан. Bitco.in. If you try to deposit or withdraw, you're gonna see the same message here, as well as important free Bitcoin. Главное, цӀера петушня цхьаъ йистхуьлуш яц шуна, царна видео яьккхина а цаьрга, шу гӀуьйцуш ду оккха аьлла. Со чагатаркачу стринг иза, мирг иза, петушня яц. Уьш хӀокху чохь берш байа хӀунда ца бойуш бохуш, кхуза призыв шен шаьш ю. Это, хӀара цара дуьйцуш дерг дуьйцуш дац шуна цара, хӀунда аьлча цара дуьйцуш дерг бусалба дин чуьра ма дуй. И дийцар бесполезно ду. Мичара ду вуй, нах хьошам мучу тӀаккха ша, как обычно, стринг иза уьш, короче. Ша стринг иза царна тӀохал дӀаду и дин, хӀокху дуьйцучун санна. Церан на плаву удержаться дича шайн русский оккупационный цара Ӏуьйцург йичча молуш. Цара хӀун боху? Иза Европехь болу, и хӀун аьлла, нохчо хӀумаш дуьйцуш берш, уьш байа хӀунда ца бойуш бохуш. Кстати, открыто призыв шеш. Йо, кхузара цига связи ю, Рамзан, Темирханов, Лорд, почему вы не насилуете родственников? Почему своих не режете? Представь, деш суьйла ю къовше ма бечу. Са охьахуьйшина ши ю кхуза шаьш хьаяьккхина. Суьйла яц, къовше сигналш луш. Нохча меттах бойла шуна уьш байа а ца байа, It's shutting down. Please read this message. Second, if you wish, just like we're doing here on the screen. But the main emphasis here is to explain why the hourly wall was really bad idea. Шаьш дин зен жоп дала деза ду. Это 10 шарахь муфтин хилларг мила яра? Память освежать, освежать у всех, что это. ХӀара дин вай дайшан вайна даима дуьйцуш делча, уьш суьйлиг пидараш ю шуна. Ша таг вара ша ван нохчи хьал дин чохь дерг шен хиъначул тӀаьхьа цхьана дин маьждиг ю ван. Нохчашна хьехам бийр болуш вац шуна. Ничего, петушнеш вац ма иза уже. ХӀара суьйла пидараш ю шуна, и даим дин дуьйцуш. Даим. Вайн шарахь хӀоттош бу. Шайн голубой публичный домаш, голубой огонёк шаьш бу, шиъ гей-клуб йоккхура шайн махкахь. Бачи базийсен цуьнан зули шарахь дӀа а хӀоттийна. Халявна. Султан Мирзаев, дагаварца варца, 10 шарахь нохчийн муфти лаьттина. Юха представь де, оцу чохь гайтаман валар, хӀинца Ӏала яьккхина хьаяьлла чигата ката, ва ма хаьдара, петух. Вообще дукха хан яра шуна телевизор чохь гайтаза, оцу чохь гайтаман валар, иштта суьйла ю аьлча, юха хьаяьлла, ва хаьа. Ма доккха эхь ду иза. Недельный, чтоб Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах. Мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, если мы не будем уважать друг друга, уважаемые братья, Представь, 10 шарахь муфти лаьттинарг ю шуна. ХӀара оцу чохь гайта волчу юха хьаяьлла, чигадерг а охьахаийна, иза дукха хан яц шуна. Подростки канал тӀе охьахаийна, яла шуна. Вай нохчалла дагаваьлла воцуш цхьа а ма дийр дац, аьлла, цунна баркалла аьлла, схьавеара. То есть, почему я это говорю? Вай нохчалла, нохчалла, нохчалла дуьйцу вай. И нохчалла багахь ца дуьйцу, шен дегӀаца, шен леларца дӀагайта, демонстрировать дан дезаш ду и нохчалла. Европе охьа а хевшина, хӀинца хӀокху чохь вайна хезаш яц уьш, вайн блокировать йина ю. ХӀинца Саудовский Аравия ваханчу хенахь, со хьаьжцӀа ваханчу хенахь, валлахӀи, инзара цецваьлла бохург дан дац, эццахь болу зударша, божарша, цара вовшашка оьздангалла йоцуш, вовшийн аьшнаш беш, вовшийн сийсаз беш, ахь со хӀун дина ала, ахь со хӀун и дуьйцуш дерг. АлхьамдулиллахӀ, хӀо Нохчийчохь цхьанненна а хезаш доцу. Уццул оьздангалла боцуш ву вайн известный, вайн цӀераш йоху вайна бовзуш болу зударий, вайн цӀа баьхкинарш, дӀабаханарш, божарий, цара вовшашка именно и шайн, и вайца дискуссия, вай хӀунда, вай муртадаш бу бохуш болчара. Вовшашка деш долу къамел шайна хезча, шайн лергех тешар дац шу. Уццул оьзданг доцу. И нохчалла нийсса 1 километр улло деанчу стага дуьйцур дац. Оьзданг доцу къамел дуй. Так, цундела и нохчалла матта буьхьа йийца еш яц иза. Чингиз, иза шен дегӀаца басал дӀагайта дезаш ду. Цундела Хьасанул Басри бохуш цхьа воккха Ӏелам хилла, овлияъ а хилла, ша табиӀинех а хилла. Цо аьлла: «عز الناس بفعلك ولا تعزهم بقولك». Варийлахь, аьлла цо, Ӏелам нахе хилла и къамел. Цкъа а шайн маттаца ма белаш хьехам, аьлла цо. Шайн дегӀаца белаш, шайн дегӀаца масал дӀагайталаш, аьлла. Иштта хила дезаш дара вай хӀума, но цигахь дерг иштта доций, вайна гуш ду, вайна хууш ду. ТӀаккха со кхин цхьана хӀуманна реза ца хуьлу, хӀунда ца хуьлу? Дохьа йолчу цхьана хӀуманна цхьа ледарш шуна чӀар, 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 чӀар аьлла, вайн цхьаьна дича, цуьнан дуьхьал дискутировать ян гӀерта вай. Ша оцу гӀазот юкъахь а лаьттира, вай тона а тоьлура, тоьлурий, Мухьаммад? Дера тоьлура. Вай тона а тоьлура, вай юкъара. Цхьана метте ведарий гӀазот хин? Ца ведара. Ца ведара. Вот надо это подчеркнуть. Он же не убежал, хӀорш санна ду, хьо гӀазот, хӀорш ма бойдий. ХӀорш хӀунда бойда? Цул хьалха берш ма бевдара. Да, цул хьалха берш бойда. Ас бохург хӀун ду? Ну, Ахьмад-Хьаьжа ша оцу тӀеман юкъахь шен Тодир бара, Ахьмад-Хьаьжа. ХӀара вуйца? Трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство, потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Был противником введения шариатского управления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». В 90-х годах, ассаламу алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлёвский. Да если я кремлёвский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство, потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское управление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского управления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьана меттехь ца боху, керст латвиъна вуй хьуна тӀе. Оцу керстан кӀел саца ма ца боху цхьаммо. Нуьцкъах герзаций хьоьгара хьайн мох, хьайн дин, хьайн мел долу хӀума охьадилла аьлла, чу веана ву и стаг. Хьайна ма хетта ма ваха, суна ма хетта ваха. ТӀаккха оцу стагана кӀел сецна, со ахь бохучунна реза ву-кх аьлла, керстан стаг кӀел сацар, и цхьана меттехь догӀуш дац. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Ну, не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан раньше понял, он потом понял, он потом понял, я потом понял. Ну ладно, не получается. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Байсангур, Байсангур муха велла вайна хууш ду, цо тӀом муха бина, и санна чекхдовла дезаш кӀентий ду тхо. Хорошо, нагахь санна, хӀокху къомаца хиларна, хӀокху къоман юкъахь со висарна, со Кадыровна тӀеварна, со предатель велахь, ас и предательство тӀелоцу. Всё, чекхдели иза. Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут наказаны. Да. Гаддами нахана цхьа кӀура а буьйцу, я цхьаммо цхьа пал бича, маса маликаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Эхь дайна йовсарш, ца хета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахедда йолу яйна тӀехь е. Ассаламу. Путин карал Камасутра башен. Священная Камасутра. Ламаз кара дите Путин. Коран куьг оццуш, Камасутра кара ламаз долуш хьан ца еш, мегаш ма яц, йо, сита йо. Короче, орш юкъара, шел дин дуьйцуш, вай петушня яц. Цхьаъ таг хуьлуш яц шуна царах. Вообще никогда в жизни. Дин дуьйцуш, цхьаъ таг хуьлуш яц шуна. Эцу дино бохург деш лелаш яц шуна. Хьаладахара тхо. Бена хьаладахча, эс тхо хьала ма кхаьчча цара, хӀунах дина Масхадовгара баьхкина, Нош баьхкина, аьлла, тӀера кечйиттина. Шо иштта дӀадовш, дӀадовш, дойталийли. Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжа ша глава дӀа ма хӀоттийна, Ахьмад-Хьаьжа суна тӀе Муса, Хьасан вайтара. Хьасан, хьо тӀом бина ваьлла, охьавола хӀинца, ахьа обещать дина дара суна, хьан вогӀур ваьлла, хьо дӀавоьдуш аьлла. Деллахь вогӀур-кх, Дала мукъ лахь, хӀун гаранти ю суна? Хьуна тӀера цхьа чо охьабожа, ша шен корта боккхуьйту хьуна, и ю-кх шен гаранти, тоьа хьуна элира, тоьа элира. Со охьа а веара Ахьмад-Хьаьжас. Со шена тӀе ма кхаьчча, чоьхьа волуш дац хьуна, шарӀ суд ду-кх аьлла, велавели, муфтият боху хилча, шарӀ суд хьан тӀе еана-кх ас элира. Чу ваьзар со председатель Верховного шариатского суда вара. ТӀаккха, тӀаккха хӀун решение, шарӀ суда хӀун решение? ТӀаккха, вот, Ахьмад-Хьаьжас элира, деллахь, хьайна, шена хьоьгара накъосталла а оьшу, хьо шена накъост хетар, тӀаккха шена иштта-вуьшта цхьа соьца йоцуш йолу качество цхьаьна юьйцуш, Ахьмад-Хьаьжа, Дала а, пайхамара а бохучу некъ тӀехь сан ден, сан махена хьуна дӀаделла ву-кх аса. Оцу чохь Муса ву, Хьасан ву, тахана дийна Ӏабдул-Къедир ву, кхин уьш бара даг ца догӀу суна. Адам вара вацара суна даг ца догӀу оцу чохь. ТӀаккха шена ахь иштта решение елла, хӀун лаьа хьуна элира. Ахь аьлла решение вай шариӀат суд ян йиш ю, печать вай, я бакъо ю, вай решение йира хьуна элира. Хьай суьдхой, хьабало цаьрга аьлларг дайта ларвар ву элира. Ларвар ву, ас цкъа къамел дийр ду, нийсса шина баттахь лела а лелаш, и суьдхой гул ца луш. ТӀаьххьара, хӀокхара шайн кхара дог дац, цхьа жима хӀума а яла, Ӏехо безар вай уьш. Ара дуьне доьхча хьан бохуш, ас со схьа а бен, тӀаккха суьдхо вацара. ТӀаккха еза шарт хӀума форум яра. Юха, мел хӀун елча, ас элира, Дела, мел чӀогӀа ахчана патке бу гӀайгӀанаш элира, цхьа 3000 доллар делча, массо а реза хир бара уьш аьлла. Дела да ду, и бакъ. Юха как раз Ахьмад-Хьаьжа волчу дагадогӀу, 15 тысяч доллар. Цуьнга хьалуш ша, тӀаккха первый пунктом меттахь йина йолуш йолу решение. Но бакъду цхьа хӀума, Ахьмад-Хьаьжа веара цига чу гуьнца вай решение ечу. Ас элира, оцу кхана догӀу долчу къематдийнахь ахча делла даьлла дара, тӀаккха ойхьаза къамел дан йиш. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Даллий, пайхамарний шайн даг чу а доцуш, йо, Ахьмад-Хьаьжина цхьа тамман тобаннаг ца еш алахь, я суна ас ахча деллара, Ахьмад-Хьаьжа аьллара, ас суна тобан алахь, кхана догӀу долчу къематдийнахь Даллий, пайхамарний ас шу бехке дийр ма ду. Бакъдерг дӀаэр ду ша. ХӀара гӀазот ду я дац аьлла первый пункт. Первый пункт хӀара гӀазот дац. Постановление Верховного шариатского суда. Цул тӀаьхьа не подлежит к разжалованию, решение окончательное. Иза йош боху подпункт. Вторым решением Ахьмад-Хьаьжина, и цара кхайкха Ахьмад-Хьаьжа элира, хӀунда цара кхайкхина боху растра оха, и цӀа тхахьа, тхо долчу хенахь Албаков Салман ву оцу чохь, Идрисов Хьамзат ву, Махачев Казбек оха оцу чохь, ас йийсана, цхьа рестра хӀума, хӀан, хӀан, нет. Шена шариатским судом цара и указ дина хилча, отменить яла элира. Цхьа а къамел дац. Вторым пунктом Масхадовс йина йолуш йолу и расстрел иза отменить йина аьлла и решение яра. Третий пункт. И дӀаваккхар нийса дацара муфти волчуьра. Цхьа а оцунна бакъо яцара аьлла. ТӀаккха четвёртый. С 96-го года по 2000-й год ша мел хилла йолуш йолу преступление, мел хилла долуш, даже кӀеззиг долуш долу хӀума Нохчийчу хилла массо а хӀуманна Аслан бехк. Вот духовный наш муфти Султан Мирзаев. Очень рады видеть вас в нашем. Он сделал, вот он сделал в республике. переломный момент сделал. Он бывший председатель Верховного Совета Ичкерии, он осудил Масхадова и приговорил его к суду за то, что он затеял войну, и распустил себя. Переломный момент в республике сделал он. И путь, по которому Чечня пошла, оказался правильным. Благодаря вам, Владимир Владимирович, вам огромное спасибо за все это. Чеченский народ всегда вам благодарен, и мы никогда не забудем то, что вы делаете. Мы, когда надо, духовный лидер, а когда надо, мы воины, мы для вас все сделаем, Владимир Владимирович. Это мало чеченского народа, это мудро всегда будет. Что касается предателей, они сами загнутся. Уверяю вас, потому что, ну вот представьте себе, вот последний наш случай предательства, когда выдали группу наших нелегалов. Это же офицеры. Понимаете, офицеры. Человек предал своих друзей, товарищей по оружию. Это люди, которые положили всю свою жизнь на алтарь Отечества. Что такое выучить язык на уровне родного, отказаться от родственников, не иметь возможности приехать похоронить близких людей? Вы только вдумайтесь в это. Человек всю свою жизнь отдал в служение Родине. Нашлась какая-то скотина, которая таких людей предает. Как он будет жить с этим всю свою жизнь? Как он будет смотреть в глаза своим детям, свинья? Вот чего бы там ни было, и какие бы 30 серебряников эти люди не получали, они колом встанут мне в горле. Уверяю вас. И это прятаться всю жизнь. Не иметь возможности пообщаться с людьми, с близкими. Это, знаете, человек, который выбирает такую судьбу, тысячу раз еще об этом пожалеет. А вы умеете прощать? Да. Но не все. А что невозможно простить? Предательство. Путин боху пидорасига долу доьналла дац шуьга. И Путин боху пидорасига долу доьналла дац шуьга, шу хӀуманашна. Хьайза балбалайт дешар педофилию чуьра дилча шу яц. Цхьаъ тагга яц шу. Нохча шуьга вадар. Миччанхьа бош лаьцна интернет шу массо а иргахь ю хӀорш. Аллахьа петушкинаш. Яьржина шу. И цхьа зударий аздина цхьа, Ӏарбо маттахь цхьа ийча перевод деш а болуш, хьуьйчу лелаш дерш дуй. ХӀинца шуна гайтина болу проституткаш гирий шуна? Церан тӀаьхье ю шуна. Иштта нохчий яц шуна, и пидораший, иштта вайн юкъа а яьржина, вайн юкъа питанаш а деш. Шайна хьаяийтина указани вайн тӀехь кхочушъеш, цхьа шу. Постоянно вайн юкъахь контроль еш, вайн мнение муха ю, хьосташна охьадуьллуш, вайн мнение галйоккхуш иштта лелаш бу шуна. Вай барт хила ца буьтуш дерш хӀорш бу шуна, хӀара дин дуьйцуш долу проституткаш дуй. ХӀинца шуна гайтара-кх аса иштта дена а, накъосталла ма де бохуш. Къоман юкъахь кхо барт хир бу аьлла шуна мичара дагадогӀу, дена а, кӀанта дуьхьал воккхуш хӀара дин хилча. Это же, цундела шайн доьзалш хӀокху пидорашка ла ма дехийта. Хьан дин дуьйцург цхьаллиг цхьаъ таг яц шуна, я цу динах тешаш яц шуна, я цхьа а аят, цхьа а хьадис цӀогнах хьокхуш яц шуна. Шайна уьш дӀадаьллачи а, короче, хӀокху Аллахо бусалба яц аьлла ма даьхка. Ялх аят ду пайхамара хӀун юьйцуш деза хӀокху интернет чу хилар. Я дин, Эфиопия, я бан, хьан язда я ма даьхка. Хьо седьмой веке яц, там 54 пачхьалкх бусалба. Хьо пидорасица Аллахе аьлча, пайхамара хьадис езаш яц, хьо кхайна нохчашна бусалба дин хӀун дан дуьйцуш вахь? ХӀинца хӀорш тӀаьхьа яхкийтина ю шуна вай. Вай доьзалш даккха, жуьгташ шайн бераш муха делла, тоьллачу деша дӀа а бер. ХӀинца тоьллачохь шайн доьзалш деша а дезаш дара. Там во всех властях, во всех ветвях власти, серьёзно пачхьалкх ши цивилизованный, цигахь во всех ветвях власти бу жуьгтий. Это массо а метте, Америка. Даже там хьалада Украина президент жуьгтий ву. Ну, жуьгтий вара, цхьа жуьгтий интерес ца юьйцу, цундела шуна украинский къам интерес сайца, цаьрга цӀоган кӀел мера а цур вуй. Ну, уьш иштта хьекъал, кхетам, грамотный бу-кх уьш, мичча иштта тоьлла меттехь. Хуьлу-кх уьш руководящий должность. ХӀунда боху церан хьекъал долу? Иза жуьгташца а вай гам дина, ша дин, хӀара дерьмо ю шуна. И царна мел хазахета хаьа шуна нохчий шайна тӀехӀоьттина вистхилча. Хьан хьастагӀа и цхьана канал чохь вистхила, гуттар а личку яздеш бу-кх уьш, Дела реза хуьлда бохуш, огромный благодарность. Просто до того, къахеттера суна цара. ЙоӀарий, кӀентий, жуьгтий яздеш бу-кх соьга, просто шу кхо-два шо цига аьлла, бакъдерг аьлла ас, шу пидорасаш нехан, керта лелханаш нехан нах ца байинехь бале, шуна тӀаьхьа а баьхкина, шу дӀабошур бан, аш жуьгтий эга тӀелгаш чош буч бац, я шу вежарий бо проституткаш, ма-дарра дӀа аьлла, кхин хӀумма а дац ас цигахь дина. И бакъдерг дӀа ма ала нах хилий шен. Кхин хӀумма ма дац вайга бохуш, бакъдерг дӀа ала хьанна а охьатуш дала. Стаг хилла цхьа жима хьайн ден докъа тӀе хьо йогӀург. Наха лорур ю шу, ублюдкаш. ДӀабаьккхина хӀара дерьмо ю шуна. Бусалба дин бу, дерьмо яц вайн учи. ХӀунда аьлча хьо вер вари, хьо вен веза миччанхьа тӀекхаьчча, убивайте, где бы ни находили, бохуш, религи тӀехь волу стагица. Цхьана кепара связи, я стаг, зуда. Церан вообще мила вер ву связи? ХӀун аьлла? Кхетий шу? Иццал буйгӀа идеологи ю, дин къаьмнаш хьуна дуьхьал дохуш, хьуна букъ тухуш. Целые народы от тебя отворачивают это дерьмо. Дин, просто дин жуьгти къамиг вайн букъ тухуьйтина хӀокху дерьмона. Прикинь, деш? Вайх шена ала лаахь дош эр дац цо, вай кху тӀехь ду бохуш. Это до последнего, шеца ала йиш йолччохь. Кхетий шу, просто ойла еш цу хӀума. Шех вай дика дош ала йиш йолуш, бакъо йолуш меттехь вай дика дош эр дац цара. ХӀунда аьлча хьо уьш байа беза бохуш лелаш волу дера. Жуьгти буйгӀа хӀуманаш ю бохуш. Ойла е цхьа жима дебилок шаьш ма яра. Самел, самел. Дика наб беш, дика йишина, Ӏехкишина, цӀога йиш, вай бусалба ю бохуш. ХӀаллакьхула, хӀаллакьхула, дийшина Ӏайша. Шарипат дӀахӀоттош диггина ден тӀехь. Хьалха-хьалха мо дӀабуш дӀахӀоттур генара вайчул Ӏамат дайта. Маршой, самбах, самбах. Вот на выходных. Выходной бусалба динехь дан а дац. قد قامت дешал там. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Цезарь оливье, Жанки салат. Битлауэр садо. Дийнахь, буьйсанчу тоху, круглосуточный, 24 на 7. Бусалба дин деш ма бара уьш. Пускай теперь учат, знают. АллахӀан закон ма цхьа хӀума оьшуш, АллахӀан дин. Ял дийцча новкъа ца хуьлуш, тӀаьхьа кхиа лууш, Ӏилма Ӏамо лууш бацара уьш. Хьадийла Ӏилма Ӏамо ду вай царна. Чулелчул ду, да. АллахӀан петушки шаьц. Шуьга а ду, личку ца массо а шу еш ку, секретарь ца лар ца ву, шу пожелание ши шу. Юха даккхар галок цхьаъ бан бац. Это очереди хӀитта дезаш шу. Очереди хьеша, муджахид шу бусалба нахана юкъахь цхьа. Очередь хӀокху шуна юкъахь я меца. Да, цхьа хӀума боху аса юха, шу дишо угрозаш, суна вообще напрягаться чоьш ца делаш шайх. Шайн цӀигаци шаьш деш дерг дуй, де боху аса. Единственный шанс, со сацо, со вер ю шу, кхин ни хрена аша угрозаш царна со сацо вац. Со шу АллахӀана тӀе дӀаделла нохчо ма аьлла шуьга, тӀаккха вон сен ца кхечу. Яъни шу шеф ван, босс вац вечно. Вот, хьоьжуш волчу орги цунна тӀера дӀадевлла. Шайн даг муха догӀу шуна со шух кхерор вац. ХӀинца шун сан чоьш ца белабеш, шайн дешан угрозаш. Шу угрозаш йо, ешши компетентный органаш дӀайоьду. Дебилогаш, шуьга боху, со уже шу къестош, шу сан лела хан яц шу, шу шайн, короче, связи ву, шу мичахь ю, хӀун ю, хӀун дайош ца. ХӀоранна къамел дан сан уже хан ца волу. Ас на автомате уьш дӀакхоьхьуьйтур ю шуьца, антитеррористический. Важный вот этот момент, который говорит о том, что вместо мусульман. Угрозы государственной безопасности, призывы к терроризму, экстремизму, нахе цӀог ца дойуьйту шайн махкахь. ДӀайолу Ӏад тӀера дебилогаш. Кхана да-нана бале дер ма ду суна бара, Ӏачча цӀийш дац, оня чу кӀантана цу зулам беттан бохуш. Ваьххам гӀа ца хетар суна ши кепек, хӀуна ца митхьай дехне. Ӏад тӀера хазарш дӀасовца дӀайолу, ма гӀерта кху. Ӏад тӀера дӀайолу. Шуна шаьш мича гӀерташ ю ца, шу шаьш стен тӀе гӀуттуш ю ца, шуьга боху. ХӀара хӀума хаа хууш лелаш берш буй. Цаьрца стаг ца листит тхоьга. Шу лубянский пидораш яц шу вежарий тӀаьхьаяхкийтина. Цаьрца сетти русского международного исламского терроризма. Хьокхунца дерг листина долчарна шуьга дистар ду вай. Собар деш, шу муха вац, чеца цо кхийшина хӀиккина ма уьш 30 лет ни хрена ца деш. ХӀинца а тӀаьхьа ши ца бен тӀехь. Аша цхьа ир ю даш, вообще эхь ду. А тӀе дӀайолу. ХӀара дуьйцуш берг ду, специально ца дийцича ца бахара. Цара и мел леррина, мел завуалированный дуьйцуш ду, сен ца хьовш. Шу дебилаш дуьйцург, цара и муха гӀо хьовсуш. Мы не призываем к насилию. Ас шаьш гӀовш кхечуш, муха вайна хӀун дийна зен дийр дара бохуш, и дуьйцуш Ӏаш йолуш, кхайъа дийзий, цӀенаш насиловать бина, совцо дийзий бохуш. А тӀе дӀайолу, ма гӀерта хьо. Ас, блядь, на автомате дӀахоьцур ю шу угрозаш. А тӀе са дечча ма ду шуна, Дела, вай, дебил хӀара ю, хӀара со а хала пан бар бохуш. Иштта Ӏеха лелла, со а лела пан бар бохуш, са дечча ма ду шуна. А тӀе. А гражданство яра, а де бокъ баре кхузахь дуьйцуш дац, призыв к терроризму, экстремизму кхузахь, блядь, чу воца яц доху, доху. Петушок, блядь. Ну, демократический пачхьалкхе нах вой, вугов шу вицог дойта дац. Без права въезда вообще в европейскую страну, с ком и беш, аре, велха биш хатти даю. Шо кхузара имущество, аш 30 лет кхузара нажить мег. Это, и ца догла, курис тя, печать тя, так, ксерокс, ком и тя, чура эртна сыр моё. Ай цоган тя атун ца. Шун любой чун со Дала ву ваьлла. Ца ву аш бохучу, шу, со цаьрца лелла вай шун тӀевеш. Аш шун меттиг шу йоху цигахь. Любой чу просто я васи бац снимать, со хӀара ву, со хӀокху тайпана ву, со фамилия хӀара ю. Со хьа иштта галок хьабаккха вала аьлла видео яккха хьаяйта ца канал. Со иштта видео яьккхина, ас местоположение тахана ган а гуш, со онлайнехь вуьйш а. Ну, ахь и шолгӀа и къамел дац, со последний пидорас ву хьуна. Это, ахь и къамел шолгӀа дац. Ахь цхьана ден кхин угроза йоцу, вот Европе хир цо хьожур ву хьуна. Давай, связь ял, цхьаъ таг хили. Ну, семьяни, доьзални, шин угрозаш, и шо ситар яц. Эцан цхьа шеко яц, суна ша цхьацца иштта галлой бахьана, астагӀа иштта чу веана, нохчий ган дера, аса со вайна цунна цу чо ша бара, короче. Суна вообще нехран никъа дуьйш ца ло дин чо бара. Цо элира шуна ша, цу дин чо иштта баха ша, боккхар бу хьан квартира. Это шум яц и нахе ала. Иштта нохчийн кӀантега олуьйту аша. Цуьнга бит йолуьйту аша. Это, цунна цӀе йича нохчийн къомана а бала бу аша цу хӀуманах. Шу иштта хуьлу, Ӏаткъам ховш. Мы демократы, мы феминисты, мы пидорасы олий. Это мы порицаем насилие. Шу герой вуй, дитта, и вац цунна, вац цунна бохуш, ну, со сан. Это же просто на вас ездят, как на лохах. Суна новкъа ду нохчашна тӀехь, суьйлий яц. Уьш ездить деш. Шуна ду дац ца, суна ду. Нохчийн кӀентий инкархӀитта болуш, царна тӀехь суьйлаш ездить деш. Представляешь, до чего мы дожили? Халиф хезна. Маршо, на связи. Ма ду мо. Зажимханин кежам деш ву хӀара. Информация карийна, суна интересно, имамшна лала. 120 имам Самуэль Петушок. Вот, да, я. Сама это, он герой деш ву. Нохчийчо цуьнан тӀехьа иссаза урс оьттина хилийхьа. Дечу айт беза вай алзула. ГӀубаш боху. Исса сен оьттина, исса сен оьттина хаьа суна. Исса тукхам тӀера. Ас бакъал бо, Дела дала. Исса тукхам тӀера, вай седарчу ди байракх ди. Нисса хӀора тукхам тӀера Ӏиттина. Мел реза. Короче, цхьа тӀевитина саг вац, цо цхьа кӀело йина, каравахана хилла иза цуьнан. ТӀаккха, короче, шу вовше леташ волуш, цо цуьнан иссаза урс оьттина хилла, тӀаккха, короче, проиграть дечу хенахь кхуза уже Шамилс гӀубаш хӀинца муха ду хьан дегӀ, хӀун ойла хета хьуна аьлча. 30 шарахь майра а воцуш Ӏийна йолу жерочуьнца буьйса яьккхина санна дегӀ ду шен дегӀ хӀинца аьлла. Ну, дӀадолуш ша, и иссаза аьлча, суна сразу тӀехь вера со, гоьттачохь сразу, ну, так, исса тукхам тӀера вац, ну, и Ссылка кхоьссина баш дукха егӀа яц иза, ла йоьшура. Йоьшура ца, вай Петушокан сурт дӀахӀоттийна публикаци, ну, бисмиллах, распространим сунну. Маршалла ду шуьга, бехк ма беллаш йоху и хаттарна. Иза яхь дӀа ца елла бохуш санна иштта нисло и, цуьнан тӀаьхьа кхуьуш вац со. Да, къарлуш ца вала цуьнан. Короче, вуй канал ма яц, а ю я ссылка скинуть йона, дӀайохуш йолахь, я халиф век, а я талан. Форум. Вообще веш ца вала кхуза Шамилла. Вообще веш вац. Делера маршалла хуьлда шуна. Эс ссылка аша бохуш ерг, эс форум чохь юй? Ну, лаьцна дийцар. Халиф, форум чу тасайна со, чохь вац. Ну, да, это вам всё было. О, Петушок, шо, герой, шо. Деш ду шу, кӀант, хӀу деш ду шу? Наб озина, я со халиф ца дуьйцу деш. Поста наб бой гӀайса, Алла таӀала. Маршалла ду, вега Ӏийса, маршалла вайла, ма дуй мо. Маршалла, маршалла. Де, наб кхетта хӀу дийр ду. Айза, маршаллаш тӀе ма вай, тумсо сан. Салам уш да, да, да. Салам дала меллаш дац аьлла, со бусалба нахе бен. Ахь муха хьо бусалба ца волуш? Ахь даим дин чуьра ара ма ваккха, мила бывший ваххабист ву моьтту суна. Аса ца воккха, тумсо ваша ца вайзар ву. Любой, наверное. А уьш прямо ма ваххабиш. Радикалаш, радикальная разница яц, иза радикал, ваххабиш, полурадикал. Ваххабиш, мичахь пидораш ю, ваххабиш тхан тӀе балара, тхан юкъ лело, пидораш ю. Иса, хьуна хаьара иза, имам Шамиле Нохчийчу Иисус гергур сохьтний? Имам Шамил ор чохь латтийна нохчийн бевза. Цуьнан тӀаьхьено ву. Цуьнан урс Ӏиттина гойзина дан тӀехьа. Лейла, мила ву ба, Атаби мац? ГӀубаш бохуш. Вукхе. Так, собар де, Ӏийса, ор чохь валлинче тӀаьхьено ву, бусалба бу бохуш, эхь ца йита. Бехк ма белла шо хаттар даларна. И Нохчийчу Ӏиттина и Шамилин 8 марта и урс? Да, Шамилс Ӏиттина ду. Вуй Шамилин Ӏиттина ду-кх и ГӀубаш бохуш волу нохчи вуй, Гела ГӀубаш бохуш, ши ваша вуй ши, цаьршиннах лаьцна ю-кх истори. Халила форум чу ца тесира цуьнан? Хасим, Хасим. Марша Ӏайла шу, де дика хуьлда, Ӏуьйра дика хуьлда, мичахь. Сита пояса. Марша, марша, марша. Со волчохь Ӏуьйра ю. И урс Ӏиттинчу волчу, вай нохчий, вай дедешкахь волу, вежарий, вашига ала вара со. Мича Ӏотта иза, хиъна хиллачух тера дац суна. Цхьа нормально чу Ӏиттина делара цо иза. Тахана вай истори кхеча. Аха, орг, аха, орг, дика, дика, дика дина, дика дина, хӀуъа велуш я шега. Просто тха бел дӀаяьлла хӀуманна ма гайтина иза вай под. Иза тукхам тӀера. Охьа иш йолчу, цхьана ах шарахь, вот. ХӀуъа шалон. В любом случае, шен доьда дӀадаккха лиъначух тера дац суна иза. Ӏункар ваккха лиъначух тера дац суна. Предупредить вина-кх цо и. Да, предупредить ем стаг, ем стаг ма яц и. И вийна хьара мученик вина, цуьнан цхьа герой вийр ма вара иза, вейш йош ма унизить вина, Ӏадвитина вара. Но главное, тахана цхьаболчу пассажирашна чӀогӀа герой ма вай, особенно оцу и суьйлех махкахь болчаьрга. Аса берге йиш подряд, под одну гребёнку дӀабохуьйтур бац уьш, уьш тайп-тайпана церан. Суна жизни со армия беш. ХӀинца хьажа орг, и доккха гӀуллакх ду-кх вайн дина хӀинца. ДатугӀу чӀогӀа иза ю-кх, датчик ю-кх, имам Шамил герой ву, ву аша дӀаяьлла, хьо иза петух ваьлла, кхидӀа цуьнга къамел дан ца оьшу нохчичун. Иза вай кхеташ дара, вай кхеташ, ас боху кхечарна гой хӀорш хӀинца, и суьйли бу бохуш берш бац, суьйли бу бохуш берш, цигахь йоккха пупури ма юьйцу церан национальность. Цаьрга догӀу ца деза, бусалба динехь, вай бусалба ваша ву бохуш лелаш имам Шамил, ара вац. Цунна со боху, петухоша доӀа дан боху имам Шамил. Да будет хӀунадинг, минадинг. Ас хӀун боху, цунна доӀа деш верг, цунна дика дош олург, и йолу петух ю боху. Вайна юкъахь дика ду и. Иштта иза имам Шамил, и иштта гучуяьккхина, нахала яьккхира. ХӀунда аьлча и имам Шамил герой хеташ верг, цунна дика дош олуш верг нохчо воций хаа ду и. Это яхкелла суьйли ю, къайлая нохчашна юкъахь Ӏаш. Аль-Бурак, хӀетахь Мухаджир связи ваьллачу хенахь, цуьнга цхьамме хаттар дарий, и Шамил хьан герой ву я вац аьлла? Мухаджир, сан пассажир ву. ХӀун элира цо цунах? Герой варий цуьнан? Къобал дийр дац цо, кху чохь эр дац цо. Ас цуьнга хӀун аьлла хаьа, цхьамма молли цӀе яккха аьллера ас Дагестанехь, цхьана маьждиг чохь хьехамаш беш волу стаг волахь. Цу хенахь оха хӀинца ваза, хӀинца цхьа вовшах ша дукха бу бара. Цхьаъ ма вац. Цхьаъ. Собар де, оцу Шамило ша шена тӀехь, йоккха крест дӀахӀоттийнера иза, понятно ма дуьйцу. ХӀунда аьлча, Со кхета, примерно, хьо жима волуш, ваха лууш, хьайн цӀахь дуьйхьна, ши-кхо зуда йолуш, цхьа бераш долуш, уьш бахьана мукъане хьайн саларда гӀерташ, ахь ваха вахана, хьайн мостагӀчун хьо кара дӀавахар цхьаъ ду, там, примерно, дуй, с вариациями. Хьо къанвелла, за 70 лет кхаьчча, 25 шарахь, хьан дийцарехь, цхьа движенеш лелла, уже цхьа хӀума а хьан уже тебе терять нечего. Хьан цхьа имидж хьан йохуш ю, хьуна тӀехь иштта тасаелла хьан йохуш ю. И имидж массо шен демире дӀа а йохуьйтуш, хьайн сай лардина, пускай хьайн, значит, хьайн тӀаьхьо ларйина, хӀун а дина, в любом случае, дуьйхьна, ты склонил голову. Кхузахь вариант, всё, его обманули. Ничего, никто не обманул, совершенно ясно. ХӀинца ас представить дой, тӀом дӀабуьйцуш лаьтташ, гӀали юкъахь оцу реском чохь, церан аьтту а баьлла, окружить йина, бабан парламентарий схьа а веана, там, генерал Казанцев хуьлу, я генерал Рохлин хуьлу, схьа а веана. Джохар, короче, давай, тебе мы сейчас устраиваем там, где-то там, на Дальнем Востоке или Подмосковье, резиденция, всё у тебя, вся семья, весь свой тейп можешь забрать, аьлла. Хорошо, аьлла. И дӀавахча муха хетар дара шуна? Представить дойш? А оцу суьйлишка бохуш, и Шамил везаш волу нохчишка бохуш. Представить дойш и ситуацию? Хуьйцуш ю шу ду. Какой разговор, какой герой, к чёртовой матери, на старости лет? Всё, что ты как будто имел, весь багаж ты закинул в мусорный ящик и пошёл на поклон. Да, на поклон его, там, почётно жил. И это получается, ну, и цхьа абсурдная ситуация ма ю иза. Цхьана агӀор догӀуш ма дац. Вай простой, вай простой, вай кийрахь нохчий долуш, вай простой, цхьаммо оцу окружение, оцу цӀено чохь, гӀали юккъехь тӀом дӀабоьдуш болуша, сдавайтесь, пацаны, мы вам всё устроим, аьлча, сдаваться ца дина бу, вай простойчара сдаваться ца дина меттехь, а кхузахь ду целый ду, возглавить дина, как бы ду, хӀун олу церан ду, движение возглавить дина, ваха вахана, ша лелийнарг, шен уллехь верг, шех тишшиг, массо а кинуть вина, ваха вахана, церан мара а кхаьчна, дӀавоьдуш. А муха хуьлу герой, это же вообще хуьйцуш аша ду, суьйли хуьлу шу, кхин верг хуьлу шу, нохчи хуьлу шу, нохчи ю бохуш лела шу. Вай леш, хьажим шайн мозги включить, хьажийша ду, что за тип? Цхьана оцу движение царна цо массо а агӀор, иштта дона, букъ дона, кӀорсана Ӏаьржа къоман хьаькхна шен биографи зачеркнуть дина ма ю цо. КӀай хиллехь, Ӏаьржа хиллехь цуьнан биографи. Всё, на этом точка. Большой, большой жара стоит там. А юха кхечу агӀор даьхча хӀинца, допустим, вай, нохчий хуьлий, гӀалгӀай хуьлий, вай бийца йиш йолуш, шайн бух болуша, вай къоман турпалхой хилла а бу, уьш баьржаш а бу, хир а бу. Но церан бан ма бац уьш, кхетий хьо? И цхьа и фитиш йоцург, кхин церан ван ма вац сага. Хьалха ваккха шайн истори юкъахь, шайн истори продвинута, выдуманный, гӀазкхаший, Илья Муромец, Олег Попович санна бен, хӀуманаш выдуманный, фейковый хӀуманаш бен, я ма яц церан. Ах, бехк бац, уьш тасабелла бохкуш бу, хотя бы хӀара мукъане ларван веза вай бохуш. Уьш бохкуш бу, понятно. Уьш определённой там национальности бу. А вай берш хӀунда тасабелла цунах, кхеташ бац суна. Оцунах дӀо и цхьа старинный рассказах теша а теш, Ӏаш хир бу уьш. Простейший, цхьа элементарно, дважды два сложить дина, как это было, просто хьо дӀа а ваьхьна, переместить вина оцу агӀор. Оцу хенахь хьо хиллехьара, ахь хӀун дийр дара? Цуьнан меттана ахь хӀун дийр дара? Безоговорочно движение лаьлла хьо дона, а кхузахь момент наступил, подними руки. И ты поднял. Позорный хӀума ду иза. ХӀинца Лубянский проститут, брат Шмакова, охьайина-кх, вочу волу персонаж, Шайл Мансур, хьалха а тоьхна цхьа хӀума. Особо национальный хӀума дуьйцуш волчун пайхамар шен дегӀан аьлла вац ма аьлла. Динийша шуна Тумсос хӀинца хьалха дӀатоьхнарг, Джованни Баттиста Байта, итальянец хьалха а тоьхна. Тхуна оьшуш бац шуна нохчалла тӀехь, Кавказалла тӀехь бохуш хӀума шеца. Иза вымышленный персонаж хьалата вахийна. ХӀу пайхамар тухий асхьаб Ӏумар, я догӀу тӀулгаш кхаьлла Абу Хурайра. Цхьа это иштаниг туху ма веза. И ша монтаж ма вац, цхьа бусалба итальянец вуьту тӀагӀа де. ХӀинца оцу, цунах эц, оцу накъостах эц, ала вахара со. ХӀинца Байсангур хуьлийла и, я и Тами Бийболат хуьлийла и. Массеран а шайн бух а болуш, шайн тайпа а долуш хилла нах бу. А хӀинца Обарг, Зелим бу, шорта бу, шорта бу, просто нохчо хӀума дац, и ца дийцча хӀума дуьйцу цара. Массо хӀума, массо а бух а болуш. А, допустим, хӀинца хӀокху Шайх Мансуре ша кӀентий, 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 кӀент, кӀант ву аьлла, цхьаъ мукъане вуй те ахь? Я цуьнан цхьа геннара, цхьа гергара ву ша аьлла дуй? Ша, шаьш шайна тӀелаьцна. А прямой дуй те? Да, значит, бух бац цуьнан, просто элементарно. Значит, бух бац. Кхечара массеран бух ба ма бу. Зелимхи бу бух. Байсангури бу бух. Тами Бийболати бу бух. То оцу генералан, оцу Гирзеллехь дуьйна, вахьа ваьхна, Ӏункара ваьккхина волу, оцу молли бух а бу, массо хӀума бу, массеран бу, а хӀокхуьнан бух мичахь бу тӀаккха? Где его предки? Где его потомки? Вайн деревни цӀе тӀехь ма хаьа и кхиъно. Двойной агент и Османской империи, и разведывательной разведки европейских стран. Тройной, можно сказать. Халиф, Шамил вац иза, и Иисус урс хӀоттийначул тӀаьхьа шина баттахь меттах вижина йина Багдади йоьхуш дийгӀан. Хьанза баба, хӀуьтта ма дина, велуш ша. И коровье масло аьлла яздина ю иза, хьелий даьтта олуш долу, и даьтта дуй иза? Стопроцентно. Питательный ма дуй, впитываться до цо кожу. Хьажа, иштта хьадийцарехь, и иттан долу Иисус тоьхна дерг, цхьа глютеус максимус бохуш ю и по латыни, по медицине, большая ягодичная мышца бохуш. Оцу шина булки чу Ӏуьттина хир ю-кх цо хьадийцарехь. Иза тукхам тӀе, иза тӀехьа. По ягодицам биттина аьлла яздина. Халиф, чохь жима алсам адам долчарна дӀаеша еза хьуна. А, мо. Суьйре меттиг болар бу шуна. Дагахь лаьцна, дагахь лаьцна хӀара вон вуй. Суьйре меттиг болар бу шуна чуьра ладогӀуш болу, мел верг. Имам Шамил вац, цо шен эскар юкъе вола аьлча, цо хӀун аьлла хаьий хьуна, цуьнан дешнаш нохчийн маттахь дӀаяздина ду кхузахь. Ца боьхучу суьйличун кӀелахь лелар вац аьлла боху оцу накъосто. Да, сий дойла цуьнан. Кхузахь аьлларг дац, короче, с каждым ударом имам стонал. Шамиль спросил Губаша, нанося ему очередной страшный удар кинжалом по голове: «Ну как теперь ты себя чувствуешь, Губаш?» В скобках, хӀинца муха ду хьан дегӀ, Губаш, олуш хоьттуш хилла. Губаш ответил: «Дера ду, Шамил, 30 шарахь йисина йолу жерочуьнца дуьххьара буьйса яьккхина санна», аьлла боху. Губаш был очень сильным и мужественным человеком, и Шамиль понял, что ему так не свалить его. Имам перерезал кинжалом Губашу шейный позвонок, повредив костный мозг. Только тогда Губаш пал мёртвым. Шамиль же, у которого на ягодицах было девять ран, около 2 месяцев пролежал, смазывая раны коровьим маслом. Вен ца луш витина вац цо. Да, вен ца луш ма ца витина цо, мило. Специально. Герой Хир вара цунна вийнахьара. Иштта нахана хаийта дезаш ю хӀара, боьхамаш хӀун ю. Цундела хаийта доьгӀна витина. Массо а тукхамашна цхьацца. По преданию, хьадисехь, цо шайна позвоночник урс тухуш, обратке ницкъ битина цо цуьнгахь, получается, он прямо оцу меттехь дина цо цунна обратка, Кубашин. Ма чӀогӀа тешаш хилла и. Лечкъа хилла ма цунна жо Ӏовш. Цуьнан урс Ӏуьттучу, тӀехьа урс Ӏуьттучу, ши бӀаьрг баьккхина хилла хьуна цуьнан, ши бӀаьрг баьккхина, плен Ӏалаьцна хилла цара Шамила. Ши бӀаьрг бохуш Ӏиттина ду цо цуьнан. Наха, ас волчу хьуна, ас ши немец волчу чу, цхьа национал-патриот ву ши армехь хилла волуш биъ ша. Цо боху ша иштта, короче, яц, и петух яц Хабиб. И нохчо ву моьттуш ма Ӏийнера ша дуьххьара боху, йо, дӀа кего интересоваться дина иштта, шу лулахо. Ма вацара нохчо боху, иштта мисник даш даха. Накъостан дика мотт хаа перевод деш. Иштта отношение муха ю шуна цунна боху цо Хабиба. По-дружески шней ю-кх боху. Ва, ну, вирхош, короче. Ва, у, ба. И имам Шамил боху, церан герой боху, иза по-дружески шнейр хилла ю, царский наложница. ХӀара Путин шнейр ю, элира кху шен интереса Россия дӀахьокхуш лелош. Короче, эло доги ва керчо за Россию. И цхьа кӀира хьалха Киевехь сквер дӀайиллина хьайна имени имама Шамиля. Ну, шайн проблемаш ю-кх царна цунах. Шайн тӀехь дечиг доккхуш болчеран слугаши, президентам я ду. Шайн нах бойуш болчеран слуга вац имам Шамил. Цунна цара хӀумаш хьавеллаш бу-кх уьш. Цхьа суьйли ю бах цигахь, и хьалха яьлла лелаш, тренер бах цхьа хилла волуш. Цо цуьнан боху бу и цо, цхьа пич, цхьа тур йоьттина хьоьжуш ю цигахь. Иза боху, со ваша, ладоьгӀна цу накъостий, и суьйли бу цигахь вахана Ӏаш, и продвигать деш, и шен положение цхьацца, шен тӀом бу бохуш, цигахь лелаш ву, лаьтта хьалха дийна дац Украине дӀавахана. Цигахь болтаться деш лела, цхьа бизнес лелош хилла, гина суна и накъост. Кутаев санна проститут ду-кх иза, интереса Россия доладелла лелаш. Дагадеанчул гӀаттийна иза. Джамбулат Сулейманов Пакистане деш вуй хууш дара хьуна. Аллаху акбар. ХӀара а вайна цхьа Ахьмад Хьасан. Хьо видео ца хьажара сан дехьара яйтина йолу цуьнан цхьа эфирехь. Селан снимать дина. Ца хьажа хьуна, ножа ву. Бачи базе хӀу ю хууш долу цунна дукха хан ма ю да. Эцу хенахь дуьйна хууш хилла-кх царна хӀумаш. Муьлхха хенахь деш ву и? ТӀом балале деш ву и цигахь, я тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа деш ву и цигахь дӀавахана? Пакистане хӀун Ӏамийна? Первый тӀом болчу хенахь, дӀаболучу хенахь цигара цӀа веана ша бохура цо, ша кхин цхьа ворхӀ студент. ЦӀа веана, ши цӀа хьовсина переброскин сих ден чу туху. Цо ша границахь дукха хала сехьа валийтина бахара, мажош ву аьлла. Вай, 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 вай. Ватру кол деш сехьа болар бу. Суна цхьа хӀума хаьа, маж, первый тӀом, примерно, уже чекхболуш цхьа герга баханчу моментехь. Маж йолуша через территорию России чекх а ваьлла, Нохчийчоь кхача хала дарий хаьа суна, хӀунда аьлча маж йолуш цо сехьа ваьлла, юха и маж йолуша, маж ас оцу гӀуллакхана лелийна яц, как ца хуьлу дуьйна, всеобщий всеобщий бала бу Нохчийчохь аьлла. Иштта йитина яра кхин в жизни ас маж лелийна яц оцу хенахь бен. Кху сехьа ваьлла, со сехьа а ваьлла, юха цхьа бутт баьллачул тӀаьхьа юха дӀавоьдуш, хӀокху чуьрчара а, гергачара а, кхечара а маж дӀа ца йоккхуш, дӀа ма вахара, хьо маж дӀаяьккхича, хьо ца кхаболуьйтур вац аьлла. И суна точно хаьа, суна 100%. Хьан маж елахь, полный доскональный, полностью и проверять йолуш. И маж дӀа а еш, цӀа хьажа вийцира со, иза уже 95-й год, апрель ду шуна. Сехьа волуш, 27 февраля, 25-го день рождения ду со, 27 февраля сехьа ваьлла со, сехьа ваьлла, кхузара цхьа жима хӀумма, цхьа жима копейкаш гулур ю-кх аша аьлла, ну, со санна волчаьргара. КӀезиг а хилар уьш, цигахь бухахь болу, ломахь болчарна цхьа жима, семьяшна цхьа жима копейка кхочур яцара те аьлла. Дагахь. Ну, жима-жима хӀума кхачадара аса царна, йоккха хӀума яцара. Ну, маж дӀаяш йийзира со, бакъдерг. О, бакъдерг, гениал хӀокхул цхьа метровый маж яцара, обыкновенный маж яра. Оцу периодехь лелийна ас маж, цул тӀаьхьа кхин жизни кхин маж до этого лелийна яцара ас, и ца лелийна яцара. Ой, Сулейман, не сравнивай Сулеймана себя. Сулейман тогда был безбородый мальчик. В Пакистане нужен был он. Для бачибазист. Имамин урс Ӏиттинарг вац, и герой ву ала мегар дуй? Дера ваза ду. Всецело и всесторонне. Цунна меттана хила делара вай. 130-лагӀа вахтай. Да, цунах теша а теш, по-честному бой ца еш, как положено, подлянка а еш, цунна уггар чам боцчу меттиге чу а тоьхна, чтоб вопрос закончился. Ай, цунна цӀе хӀун яра, йо, ала? Губаш ю боху цуьнан цӀе. Губаш. Да, это запомнить вай. И цӀе йолуш къонахой хуьлу къоман юкъахь шорта. Да, мо. Хьовсийша, оцу хенахь дӀо и царский хӀорший, ВоронцовгӀари, фон КлюгенаугӀари, и йолу и отребье чу а яхкина, и планированиш хетташ, шайн и генштабший, минштабший, оцу переговорашкахь. Представьте, цу хенахь молла ву бохуш ву, молла хилла ву и Шуайб. Ван а ваьлла, и генерал прямо на переговорах тоьхна Ӏункар ваьккхина-кх цо. И санна моллаш безара-кх вайна, и санна болу моллаш, а не то, что нынешние шнырьё. Дика йоьду шун, маршалла ду массаьрга. Иза, и хьайлан йолу и сквер Украинехь, цигахь иштта имам Шамилан йина сквер яра аьлла, цига цхьа а суьйли водахь, и цхьа чӀогӀа, короче, дукха суьйли гӀур бац цига. Ша йолу и движение ю, и цхьа, и Шамилли, Мамилли, хӀинца ша йолу хьаюьйцуш, хӀинца и вайна хьан мел хууш дерг, цхьа гӀазкхийн источникаш хуьлу, дукха дерг гӀазкхийн источник хуьлий, цхьадолу хӀумаш баккхийчара дуьйцур, олуш, хезаш бен хӀумаш, иштта цхьа информаци иштта бен яц вай хьакхочуш ерг. Вала и дукха доккхум шадерг оцу дин чуьра вай арадовла кхуьуш, ма чӀогӀа къахьоьгуш бу цара. И имам Шамилли цара йина йолу сквер, цигахь и белхало, и тренер вара аша вуьйцург, стопроцентный ФСБшник, и барт ду цуьнан, кхин доказательство яцахь, шадерг и вай, вукху цӀена. Ю, мел дац. Шадерг и вайна тӀехь болх бар политика дӀаюьйцуш санна, иштта го-кх суна, сурт доккхум ду, только пазлов складывается, да, в защиту этого мнения, короче говоря, да, цинца вай кикича нахана тӀехь, и истори тӀехь цара беш болу болх, и цара информационный беш болу болх чӀогӀа кхоьру-кх иштта, бусалба нохчаша и цара иза, и боьхалла дӀахецарна чӀогӀа кхоьру-кх иштта, да. Манипулировать далур ма дац нохчийн къам дӀакхосса. Всё. Национальный интерес тӀе доьзна ду къам, тӀаккха кху туьйранаш не прокатит. Суна гина яц интернет чохь цхьанна, хӀинца и нохчийн тоба санна цхьа а суьйлийн тоба хаийла цу Украинехь, иштта гӀазкхийн дуьхьал тӀом беш ду шаьш, церан дуьхьа, цаьрца лаьцна долу гӀиллакх ду алийта, и хьайлан йолу сквер Сунгина бац цигахь, иштта тоба, ну, суьйли буй цигахь тӀом беш гӀазкхашна дуьхьал. Хезий цхьанний? Гина ма. Бехк ма белла. Это Шоип моллех лаьцна и пропустить, 97 цунах лаьцна. И ара ваьлла. Ша йиш йолчо алуш цунах лаьцна. Ну, иштта дуьйцуш хезна, и Шоип молло, цхьа генерал йина, цхьа переговорщикаш шайн цхьа къамел дечу хенахь. Делахь и цуьнан молла аьлла дерг, со цунах цхьа скептически относиться до-кх аса, юха тӀаккха шайн и гӀурт рекламировать беш цхьа легенда хилийта техьа бохуш хьакъ со. Иза иштта суна и хезна ю истори, дукха хан дуьйна, да, ещё дӀо, и тӀом балли, цӀера хьаваьхча, интересоваться деш, цӀера хьабаьхкина накъосташка цхьа жима, цхьаберш цхьа с высшим образованием берш хуьлура, Чубашки бохуш, цхьа жима шен семейное положение цхьа нисъе хьабохуш хуьлура. Цара цхьа накъост вообще хӀинца дика дагавогӀу суна, вообще это красавчик вара, дукха хӀуманах кхеташ вара, со пацан вара, со хӀинца берриг чу хастий ваца. Уьш хӀума цхьа база, красный уголок Ӏаш бара уьш. ХӀора сарахь и волчу везачун царна къамел дийцуш, хӀара со, цо дуккха хӀуманаш дийцина. Цо дийцина суна, цу хенахь первый раз бен хеза вацара суна. Цо иштта, Шоип молла олура, элира цунах. Суна молла ву вац со, молла царна вообще бала бацара. Суна уггар хаза хаьттарг хӀун дара? Ва, ва, оцу прямо за столом цу тоьхе Ӏункар ваьккхина дуй, цхьа невыносимый условияш цо хӀиттеш. Цхьа иштта хезара суна, им дукха тӀом балли ду шуна, это где-то 82-й год, конец 82-го года. Цул тӀаьхьа иштта по-разному хеза суна версии. Но иза факт ю бохуш хезара суна хӀинца. Цхьаболчо эр ду, тохара цхьа къамел дуьйцуш цхьа, цхьа хьан хезарг бен, со дуьйцу ахь туда-сюда бохуш, сан предъяваш, сан балажен хеза, суна хеза и жумуш история. И чу вал вигар хилац. Сон цама молла веш, я имам Шамилов веш, цӀа со хьалкхуьуш цхьа гина вац со. Вообще беш бац нохчи, я молла, я имам Шамилов. Цу Ӏанина кутас хила гӀац, цунах цхьа Дала хӀуманна тӀехула, клетки чу а воьллина, говр тӀехь тесила, цхьа до чу а воьллина, вига барий шен мужалц сене. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча, хьо араваьккхинчарна, цунна ваха, тӀеваха цхьа а меттиг ца хилла, шайга, ша бегга нах а цунах эгӀана хилла, цунах даьлларг цхьамма хилла хилар долуш ду, хӀинца и даьлларг хӀун ду и ца хаьа суна цунах. Цул тӀаьхьа цхьа латтах бун яьккхина йолу, оцу бун чохь хьо иштта велла баркхе. И Губашах лаьцнарг суна, Губашевар бохуш нах бу, вара вай лула Ӏаш. Скорее всего, цхьа гергарло иштта хилла хир ду, цара дуьйцуш хезна суна и Шамилин урс диттан бохуш. Цара и дуьйцуш, тӀаккха имам Шамиль, туда-сюда, цхьа книжкаш выпускать, уьш вуьйш, цхьа двойственный, цхьа разделение хуьлура сайн, мичахь хӀун бакъ, мичахь хӀун нис ду техьа, вукхара дуьйцург и ду, вукхара дуьйцург важа ду олий, цхьа ца кхетара кхо, иш дуьхь-дуьхьал йолуш историш. ТӀаккха, значит, и книжкаш яздинехь, вайга хеттана язуш яц, и книжкаш определённой целью хӀоцунах выпускать еш ю литература, а нахана юкъахь лелаш дерг шайн до, ну, цхьа слухаш йоцург, да, намеренный. Значит, Roblox! Это игра для убийц! Я сказал запретить немедленно! Губашах лаьцнарг наха дуьйцуш хилча, тӀаккха теша-кх со уьш бакъ хила, Шамилах лаьцнарг ша бен пропаганда хила тӀаккха. И хуьлу-кх цунах, хӀунда аьлча Шамилна дуьхьал гӀунаг дуьйцуш дукха нохчий хилар, цо адамаш маьрша ца дитина, ярташ ягийна бохуш дуьйцуш дукха дара, а гӀазкхийн книжкаш тӀехь имам Шамиль чуть ли там не пророк, короче говоря, вуьйцуш вара. Иштта оценивать дора-кх информация хьайогӀуш йолу. Эшар ца гина локхича. Эшар ца гина, на горе стоял Шамиль. Вот, вот, вот. Он Богу молился. Дика твой был Шамиль. Ерги хӀун ду шуна аьлча, и гӀазкхийн пропаганда яра и хӀора шаьш колонизировать дина йолу национальный окраинаш, массо, у вас тоже были делать вымышленных героев. ТӀаккха хӀун дара иза, и ещё вдобавок борец с царским режимом, кхетий хьо, за свободу простых людей, пролетариата. И церан пропаганда, цу хенахь кхеташ верг кхеташ вара, ца кхеташ верг цу хенахь кхеташ вацара, тахана кхетар вац. Абсолютно бесполезно. Выдуманный ву, и йолу и книжка цунах яздина йолу, полностью при Советском Союзе яздина йолу. Цхьа книжка, цхьана меттехьа чисто пропагандистских целях хьаяздина хӀуманаш ю уьш. И в основном цхьана закрытое общество ю, цхьана меттехь цхьа ца хууша, цхьа имам Шамилех лаьцна цхьа книжка хьаяздича, о, бохуш ду, над доккха хӀума хеташ, хьажахь, ма чӀогӀа хилла хӀара, ма чӀогӀа накъост хилла хӀара бохуш ду. И накъост цхьаболчара вайна приписывать веш, чуьртли дона, и нохчи хилла санна долуш, оцара иштта раздуть вина и персонаж. То Алжирехь хилла волу Аль-Кадир санна примерно. То же самое цара, допустим, англичане ши, французаши раздуть вина волу личность ю иза, хӀокхара хӀара раздувать вина. Национальный герой, кхиберш цара, вот, при Советском Союзе, вплоть до развала, цхьана меттехь я Зелимх упоминать ца вина цара, я Байсангул упоминать ца вина цара, цхьа да шайн гӀазкхийн империи дуьхьал тӀом беш цигахь велла волу цхьа нохчи турпал цара упоминать ца вина, а Шамиль постоянно, массанхьа, массо меттехь, даже вплоть до того, исторический факультеташкахь диссертацеш защищать деш. И цара и шаьш придумать йина йолу, и выдуманные и сказкаш, там чуть ли не с архивов копать деш, как бы. Аша иза боху хӀинца дукха йоцуш. Цхьа накъост аьлча, сан кӀант ву институтехь чекхъяьккхина, цуьнан накъост исторический факультетехь деш ву. Казах вуй, ну, казах, Казахстане вуй. Шен дипломная работа бара цуьнан по имаму Шамилю, именно Кавказские войны. Цигахь цо хьагулйина книжкаш хӀокху чохь дукха, дукха дуьйна дац, 70-х, уьш ши-кхо цхьа брошюра яра, цхьа тонкий, юьрта йолуш книжка «Имам Шамиль и Кавказ» аьлла, цхьа хӀуманаш, хӀокхо пацан, уьш цунна дӀа а хьош. Ши интернет чу копать, дипломный проект защищать дина оцу накъосто. И восхищаться деш цу накъостах. ХӀокху чохь волчунна прекрасно ма Появился в историко-архивном институте, мне сразу, я появился в историко-архивном институте, мне сразу объяснили, куда я попал. Мне рассказали: вот видите этого человека, он историк. В 20-х годах он написал замечательнейшую диссертацию «Шамиль как вождь национально-освободительного движения на Кавказе». Но в 30-х годах Шамиль был объявлен агентом империализма, и он признал свою ошибку. Потом наступила война, и Иосиф Виссарионович, он почувствовал, что нужен, ну, подъём национального. И Шамиль снова стал национально-освободительным движением. И он признал ошибкой, потому что он признал ошибкой свою ошибку. Но в 49-м году Шамиль опять стал агентом империализма, и он признал ошибкой в том, что он признал ошибкой в том, что он признал свою ошибку. Ты понимаешь, я понял, что я попал куда-то в особое место. Как это важно уметь признавать собственные ошибки. Да, да, да. В другой раз имам узнал, что здесь, в чеченском ауле Центерой, убит один из его наибов. Шамиль тут же предстал пред мятежным селением и потребовал выдачи убийц. Жители ответили, что не знают, кто это сделал. Тогда, как следует из журнала военных происшествий, Шамиль со скопищем вошёл в деревню и приказал истребить всех. Жители дрались отчаянно, и все 100 семейств, начиная с 80-летнего старика и заканчивая грудным ребёнком, были убиты. Him, he was Avar, I am Avar. We from almost one place, from mountain. He is our hero for Dagestan. He was fighting versus Russian Empire, like 10 years, like just regular fighter, and 25 years like Imam. Even Russian Empire respect him, you know. And he was one of the greatest warrior of all time. Him. Величайший воин, эр боху Хабиб. Цхьана сражение хилла вац шуьга, ни в одном. И сурт дуй, хьагечдо сурт, цуьнан настоящий сурт ма дац. Цуьнан настоящий сурт хьовсийша. Оккха вайгахь ду-кх. ХӀара ду-кх цуьнан настоящий сурт. ЦӀена петух ю-кх. ХӀара ду-кх. Бисмилла. ХӀара ю-кх имам Шамил. Вот он. ХӀара ю-кх Хабиб. Величайший воин из Шамил хиллехь, цуьнан тӀехьа урс Ӏиттинарг ма воин хилла хилла. И вообще хӀара хилла со. Этого. Все это видели и услышали. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, ответил, и все слышали это. Не только ответил, пророк из святой могилы протянул свою руку из нура имаму Шамилю, пожал ему руку и ответил: «Ва алейка салам, я имам аль-муджахидин». Вот так ответил пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, имаму Шамилю. Ещё такой этого. Жириновский должен был смеяться. Не поняли, бохуш? Жириновский смех лешар он. ТӀехула, тӀехула хӀотто веза, да, не. Не, просто охьахиъна, Хабиб ю бу, петух ю бу, кстати, его Российская империя уважала бохуш. Хьо долу проститутка дуй цу империн служить деш, шлюха Хабиб. Хьо долу кхахьпа хилла бабаш хьо. Тебе мечтать до его. Сам нохчо ву аьлла, нохчи тӀаьхьа Шаровский районе. Лераш доху дац. Иштта юкъаерзаш ма ю, суьйли. Хьалха иштта юкъаерзина. Вайна цхьа хӀума тоба дезара яхь йолуш волу нохчашна. Суна цхьа документ кира деара, цхьана арабочо делира соьга. Иорданера историк вара, цӀе дага ца йогӀу суна, это 93-й год ду моьтту суна. Это так и назывался документ из английского архива «Правила управления чеченским народом», аьлла. По-моему, при генерале Тотлебене делла, боюсь ошибиться. Архив ягга аса, цӀено чу подвал чу дӀалачкъина дара аса документ, бобнишка, архив ягга аса. Вот правила управления чеченским народом. Ни над одним народом так не работал царский режим, имперский режим, как над нами. Именно вот отдельным таким вот параграфом проходило правила управления чеченским народом. И что вы думаете, вежарий? Там были ссылки на советы этого Самуила Шамиля, на советы, как покорить чеченский народ, ну, когда он уже находился в Калуге, муха хеташ. Просто цитату я вам скажу. У него спрашивают, нохчийн къам къар муха дийр дара аьлча, цо жоп луш ду цигахь. Вот. Нохчийн къам шуьга иштта къарлур дац, ву кхералур бац, уьш Сибирью, каторге их вы не исправите. Единственное, что вы делаете, боху, хьажал оцу къонахаша дина хьехарш. С его слов дӀаяздина ду хьуна исторический документ. Аша царна юкъахь болу гӀарабевлла нах, ларамехь болуш болу нах хьа а луьйш, шен кортош а долуш, юьрта чу волчу шесть и кортош тӀе тӀедоха, выставляйте эти головы, боху, и не позволяйте, чтобы их погребли, нохчийн ма, уьш дакъий дӀадолла, бакъо ма ло царна, боху, дӀа а хӀоьттина. Вот это психологически будет воздействовать на них. ТӀаккха хӀун адам хилла иза? Бусалба хӀума дуй и хьехар деш волу стаге? Ва ойла еш, ас яздина дац, вай яздина дац, паччахьан заманчу яздина ду, и ссылаясь на это. И дальше он подсказывает, как пробиться, особенно в Ичкерию, цигахь, как вырубать леса, какие просеки рубить, какими путями, да, он рисует карты и так далее. А же благоденствуя, находясь там, ежемесячно по 5000 хьаоьцуш. И какое богатство он вывез оттуда. Какое богатство вывез оттуда. И вот внучка, первый тӀом баьлча заман чохь, цхьа журнал тӀехь, шуна деза, аса карадина чу кхуссур ду шуна, её письмо печатал в журнале, обращение к Ельцину написала. Внучка имама Шамиля, кӀентан йоӀ, которая выехала, вышла замуж в Европу, вышла замуж за француза, графского дворянина, приняла христианство, лет 80 долуш ю шуна иза. И она пишет и говорит: «Правильно вы начали войну против чеченцев. Это подлый, вероломный народ. Мой отец, со слов отца, то есть Шамиля, говорил, цул подлый къам дац, уьш байа беза, кхеро беза уьш, это непокорный, злобный, вероломный народ бохуш. Обращение к Ельцину она это сделала, эта женщина. Шуна лаьа, если вы не верите, я найду в интернете, вброшу в нашу группу. Иштта потомственно вай ца дезаш хьаболуш, хьабаьхкина нах бу уьш, да, шайн ораме хьаьжжина, да, шайн орам цӀена ца хилар терра. Цунах знамя яха яц хьажал. ХӀинца оцу туркойшна юкъахь стопроцентно я цхьа жуьгти цӀий долуш, я суьйли цӀий долуш берш хир бу шуна цигахь, которые эту тему закручивают, вай принижать деш. Резонанс яйи шу хазнех сан. Я связался с председателем общественной палаты, цо суна голосовой яйтар ас, да, мы встретимся, обсудим тоже этот вопрос. Да, мула. Вай ца бичи болх хьабийр бу, тахана. Кхана Ӏуьйранна перед поколением жоп дала дийш дац, со цхьанне хьехар деш вац шуна, Делаш даг ма даийташ дуй. Со цхьа кому-то что-то навязываю, хьехар деш вац шуна. Вай нохчашна юкъахь долу аьлла долу дош чӀогӀа лару дезаш ду, обязательно по-своему интерпретировать. Шен дог лазчаьрга боху ас, кхин ма ца боху шуна цхьанне. Сайга далуш тӀе со боху беш хьавогӀуш ву и не сегодня. И тӀом, Что такие добрые, хорошие чеченцы, что даже если они уже чуть ли их не делают героями, выступление я видел. Они для вас, может, герои, они, может, для вас хорошие. Для нас, для дагестанцев, они бандиты. Как будто мы чеченцам помогаем. Нет. Мы чеченцам не помогаем. Мы их уничтожим на их земле. Счастливо вам, ребята, всего хорошего. Спасибо. Спасибо много, ребята. Спасибо, спасибо. На, держи. ХӀорш, хӀара, оцунах, хӀара бичийшам гуш яр, оха вайн юкъахь лелаш берш бу, кхерам яр, вай мотт буьйцуш, цхьа вайх тера а лелаш, вай хӀу ала деза, муха лела деза, гӀиллакх-гӀуллакх хууш берш буй, хӀорш бу кхерам яр, Кутаеви, Джамбулатови санна, ши гӀазкхи политик, диктаторский политик вайн тӀаьхьалоттош йолу хӀара нохчи суьйре ю бохуш, шуй хӀорш ю кхераме. ХӀорш хӀара лулахошам иза вай гӀазкхи ю дехьа, сехьа суьйре ю, кхечанхьа вуьш ю хӀоршам, наиву бохуш гуш бу. ХӀара вайн юкъахь лелош долу зулам дац. ХӀара вайн къамасама дел, и ши генара гергара даже хьакхуш валахь, кхин агӀор валахь, и ши нохчи къоман зулам деш волуш, вай веш хьацӀан ца вац царах. Вай царах. Сам, даже вай маьрша дойтучу дуьтур дац, цара маьрша йойтур яц цара. Зук юй, массанна хойш. ГӀазкхи чу бахкале, электростанцеш оьккхича, кхин ерг лоьлхича, цхьана минаш йохкуш, цхьацца захватывать. Ша йолу боьхалла лелийнарш хӀорш бу, хӀара суьйли бу. Со уже даже хойш вац ваци. Шарах шек ву, Зелимханах шек ву со, и нохчи вуй те аьлла. Даже и нохчи хила хилийта, всё равно до. МостагӀа, вай мостагӀан деззаг, царна оьшшаг, чекхдоккхуш хьабаьхкина бу хӀорш. ХӀорш бу уггар кхераминаш бу тахана вай хьагучубуьйцуш берш, хьачулехаш, цӀена вай мотт буьйцуш, вай гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏалам ша дика хаа хууш, вайн тӀехь болх бан беза, дӀадуьйцуш берш, хӀорш бу кхераме. ХӀорш хӀинца вай тахана, вай дукха окху чохь масийтта вовшах кхетта. Вайн юкъахь велахьара, вайн муха къаьстар вара сразу, иштта дерриг къомо сама а дойтуш, шайн юкъе къаста а беш, определять беш ца хилахь и нах, цара вай маьрша дойтучу дуьтур дац, Завгаевари, Хасбулатова санна, цига дӀа а оьхуш, и гӀазкхи хьан чу езош дуьтур дац цара вай. ХӀара ша къам ду самадала дезаш, аьлла хета-кх суна. Бармендал и вай определить лаьцна, дӀа а еана, наоборот таки хӀу бен дӀаяьлла хӀума яла. Вай шиъ бусалба ма ву аьлча, полнохьа зрение дӀайоккхуш хӀума ду хьуна тӀетесна. Любой бидӀа йолу хӀума. И идеологи чу йоьттина цара вай къоман юкъе. Цара вай цӀераш тӀехь динарг гуш ду, цӀераш тӀехь динарг. Цхьа а нохчи цӀе юьтуш а яц. И цу тӀе дӀадуллуш ма ду иза. Вайн там моьтту и доккха хӀума дац. ЧӀогӀа доккха хӀума ма ду иза. Мотти, цӀерши, вай къоман бух ма бу иза. Суна-м хеза и шуна. Тевжан. ХӀинца оцу нохчий дӀабоханчарна шаьш дӀакхаьчча меттехь цу къоман юкъара уггар тоьлларг вац, и вара-кх шайна уллехь воьдуш, цунна уллехь шаьш гойтуш. ХӀокху хӀумано любой къоман юкъара уггар дӀаяьлла хӀума яц, и уллехь хӀотту-кх нохчашна. Бусалба ваша ма йий хьо. ХӀокху хӀаллакьхула дӀаяьлла хӀума елахь, бусалба ваша вара вай. Представь, дайша, цу къоман юкъара уггар дӀаяьлла хӀума хьуна уллехь хӀотта бакъо ло хӀокху хӀумано. ХӀинцалц вай дайша муха лелла, муьлххачу къоман юкъара тоьлларш а бен улле ца хӀуьттуш. ХӀинца даже дац, хьалха цо цхьа момент, цхьа маьрша зама, хан зама еана хуьлийла цхьа, я не знаю, цхьа конец 70-х, 80-х, мел цхьа нохчийн къоман чу са дохуш, са даккхал, мел образование. Даже эцу моментехь оцу гӀазкхашца юха а тӀаккха царна юкъахь, гӀазкхашца эцу моментехь питана дийр долуш, за свободу, за независимость, за наше национальное бохуш, именно провокатор лелош берш бац, уьш бу-кх и хӀинца, хӀун а дина и нохчийн къам а, и хӀинца уьш нохчийн, церан гӀиллакх, гӀуллакх ца лало цаьрга, и церан цӀеналла, вовшах йолу марзо, шайгахь и доцун дела ца лало цара. Даже оцу вай гӀазкхашна кӀелахь а дисина цхьа хан зама маьрша, меня выкинул. Цхьа хаза хан яра, как-никак, что ни говори, всё равно цхьа мел а са даьккхира-кх нохчийн къомо, конец 70-х, начало 80-х, уже в конце 80-х пошатнулось государство, началось опять, короче, перетрубация. Вот. Оцу моментехь и маьршо ца хилийта, зуламаш деш дац, они даже могут опять-таки бусалба дин юха теттина а даже дац, букъ тӀехь дӀалачкъина, опять говорить о национальном, короче говоря, какой-то там туда-сюда. Опять главное, чтоб питана был, опять главное, чтоб хаос был, и главное, чтоб началось кровопролитие. Иштта, нохчийн къам шен маьрша дӀакхайкхина именно совет Ӏедал духар доьху, оцу совет Ӏедало ша шайн независимость дӀа а эца аьлча, хьалагӀаьттина шайн по закону, цара предлагать беш болу по всем этим правилам, шайн маьршо хьаэца ара болийкх нохчий, нохчаша ма ца моьттура шаьш маьршо хьаэцчул тӀаьхьа, юха тӀаккха гӀазкхаша гула хӀитто гӀертар ду ма ца моьттура гӀазкхий, коммунизм дӀаяьлла, режим дӀаяьлла бохуш. Ара ма бойла нохчий хаза интеллигентна нах хьалха а бойла, конституци составить дина, хила ма деза шадерг организовать дина. Даже религия — это один из инструментов. Они даже могут и национальный вопрос использовать, лишь бы нарушить вот эту вот какую-то гармонию, какую-то стабильность, чтобы лилась наша кровь, и это главная цель. ТӀом царна элита хила беза. Любая война уносит элиту максимально. Шайн новкъа болу нах дӀа ма бовза, цара тӀам тӀе а даккха. Хьайна хаьа хьуна, куьйгаш развязанный хуьлу. Шен къоман интерес преследовать еш болу нах моментом мода уьш дӀабовза, элита юхалла еш верг любой тӀам тӀе. Биснарш уьш тоже опасный ца хуьлу. Гуш ду-кх вайн, шариӀат кхайкхо буьйлабелларш, Ичкеригахьа берш ма ца буьйлабелла первый, якобы Ичкеригахьа болу ваххабаш бала, муллакрат яла, уьш ма ца буьйлабелла, оцунах шариӀат дийца. Лабазановн тӀера дуьйна дӀа буьйлабелла, Хаджиевн тӀера дуьйна дӀа буьйлабелла, пророссийский, по-русски, грязи, уьш буьйлабелла шариӀат дийца. ТӀаккха нохчашна тӀе а ца лаьтташ, нохчашна хаа ма хаьа, Ӏовдал ма бац, вай хӀума эстонцашалли, латвийцашалли, кхидӀа долу цивилизованный къаьмнашалла хӀума оьшуш къам ма дац вай къам, вайн хаа ма хаьара боьхалла юй, Ӏовдалалла юй, цхьана агӀор таханлерчу денца догӀуш хӀума доций, хаза конституци бен тӀе ма ца лаьцна, демократ бен нохчаш хаьржа ма ца хаьржина шайна хьалхаваккха. Всё равно, национально-освободительный юкъе а хьаьрчина, яхь санна кхин Аллахь вуй, и санна юкъе а хьаьрчина, юха а тӀаккха шариӀат продвигать дина цара, Яндарбиев хьалха а ваьлла. Бехк боцуш дӀа а вахана, йоӀ хьа а лаьцна, шегахь БТР-ш хилар, пулемёт. Зиза. ТикТок чохь вара вай иза, жа болча дийца иза. ШарӀ дӀахӀоттош. Бусалба дин даржош белла бу вай дайша бохуш. Писать дийца молодёжь коьртачу дуьйцуш дерг хьовсийша. Просто муха эр ду, а? Бусалба дин тӀе а хӀиттина. синош дӀаделла бу вай дайша боху дела, важа бац тхо дайшна, шу муьлш ду-м ца хаьа тхуна. Шайн дайшна цӀе яккхар шу имам Шамил санна петух цхьа шерипат цхьа дӀахӀоттош цхьа хилар ю шу. Тхо дайшна цхьа Ӏарбойн закон дӀахӀоттош ди синош вадохуш. ХӀинца Джовхар хӀунда вуьйцу, адам бен дац, возвеличивать хӀунда вой бохуш и цхьа. ГӀатта цхьаболу даже хӀинца вайгахьа берш а бу-кх, и Джовхар ду, хӀунда вуьйцу аша иза важа бохуш. Вай кхин хьалаца ва ма вац царна юкъахь. Кхин хьалаца гӀарчӀ къоман, чисто къоман дуьхьа араваьлла кхин ва ма вац, Джовхар дӀа а ваьккхина, оцу Масхадовс дикка цара охьатаьӀна цара боху, аса шел цаьрга шен гонахьа хьаьвзина долу муллакхрайти ю, и къанделла долу шайтӀанаш ду, и къанделла шайтӀанаш. Цаьрца лаца ца велира-кх Масхадовс. Уже Масхадове, при Масхадове уже была шариатская гвардия, при Масхадове ма яра и шариатская гвардия. Ваххабиташ бацара уьш, джамаӀаташ бацара уьш, шариатская гвардия яра при Масхадове. И кхоллавелира-кх Масхадов. Масхадов лаца ца велира-кх цаьрга. Цундела вуьйцу-кх Джовхар постоянно на национальном. Хи, аса хьекъал ду шуна, юха тӀаккха аса охьахиъна умничать деш. Аса конечная инстанция ю, ца бахи, цхьа опровергнуть бичи, со цхьа нийсна карда хаза а хетар ду шуна, но сен гуш ду, сурт иштта дуьйцу ас. Джовхар вийцар хӀун ду, грамотный багахь мотт хилар, ша лелор хӀун ду хаар, нахаца хӀун дийца деза хаар, дӀаяхьа йиш ю политик муха хила езаш ю хаар. И ма ду цуьнан дуьйцург, и цхьа как человек возвеличивать веш ма вац, именно его путь, вот эти знания, которые у него были, тот путь, который он проводил, ма ю дуьйцу, потому что альтернативы другой, аналогов других не было. Цунах кхеташ берш, бакъдерг дийцича, фанаташ бара цуьнан, дукха везаш, нахана чӀогӀа дукха веза, дага а ваьхнера иза, цу лелош дерг хууш, кхеташ, маршонна араваьлла вуй, шен къоман сагатдеш, дог лозуш, ну, чувствовали люди. И бара, но всё равно грамотность и санна, нахаца дийца хууш ца бовлар-кх нах. ТӀаккха Масхадов хьекъал, короче, вояка, хьалаваьккхи, его они сломали. Цуьнан оьздангалла, цуьнан цӀеналла, короче говоря, гӀарчӀ хьа а лаьцна, оцу муллакхрайти, ну, гонахьа хьаьчна уггар хьалха, Хьажа-Ахьмад Кадыров хьалха а ваьлла, Яндарбиев, Ӏиттарш еш, цара сломать вира Масхадов, ма-дарра дийцича, иштта го-кх суна. Ну, суна ца хаьа, Джовхарна далур дацара цаьрга. Вецар вича абсолютно дом дацара цаьрга. Цара ве а ветара, сдать. ХӀокхахь ву шуна. 100% уверен ву цаьрга. Джовхар вокруг пальца обвести валур вацара цаьрга. ЧӀогӀа грамотно вара. На конфронтацию он гнул, на конфронтацию. И оппонент чӀогӀа цунна, но вайн дага ма догӀу, да, я встречаться буду с Ельциным, да, я готов говорить о мире, хӀара хьо тӀаккха нахе хьалха, хӀара кехат а ду, короче говоря. Но одновременно царна вай бахьана болу бала, цара вай дайшкахь латтина болу бала, вайн хьа а буьйцура-кх цо, короче, вай дайшкахь латтина шуна цара, вай царна кӀелахь дисахь, вайна тӀехь иза хир ду шуна, вай тӀаьхьенна тӀехь иза хир ду шуна, олура. И хьа а дуьйцура, делахь шуна лаахь, шуна луург ша дийр ду шуна, олура цо одновременно. Со иштта суна дагадогӀу, иштта ду-кх. Суна цхьа ца хууш хила мега. Вара бара бохуш, хьадуьйцу баккхийчара, Муса Темишевс кхечара, оцу партократи, оцу совет Ӏедалехь хилла болу церан и партократи Ӏедал цаьргахь ца дисина, инициатива цаьргара хьаяккха арадолуьйтура шаьш, цара дуьхьал демократи а кхайкхош, чеченская, вайнахская демократическая партия а кхоьллина шаьш, царна дуьхьал, оцу Завгаевн Ӏедал дуьхьал бохуш дуьйцуш вара-кх и Темишев Муса, Яндарбиев хьакхийтара шайх там туда ва сюда, короче говоря. Юха тӀаккха независимость кхайкхош, юха оцу вай тӀехь, вай куьйгаллехь биса дагахь хилла-кх и партократи, ю, завгаевский окружение, и шайга. ТӀаккха уьш цу Ӏедалехь биса-биснехь, всё равно тӀаккха, скорее всего, так было задумано, чтобы они остались у власти, якобы Советский Союз разрушился, объявлена независимая республика, Россия объявляет себя уже новой демократической страной, державой, и потом должно было, судя по всему, так и быть, чтобы как бы опять под ихним руководством, под завгаевской властью, руководством, как бы мы должны были опять войти в добровольной основе в состав Российской Федерации. И что Попроситься, попроситься. Что-то вроде этого, да. Никакой о независимости ни речь не шла. При Завгаеве власть йолуш, Советский Союз йолуш. ЧӀичӀна ала баьхьаш бацара, там другие лозунги были. Это я со слов Темишева говорю, знание, возможно, сон ца хаьа. А ты Темишева тоже веришь, что ли? Я Темишева очень хорошо знаю его. Дика ду. Очень хорошо. Не верю я ему, абсолютно не верю. Беги биттела ки те Муса вон. Завгавер, Завгавер, хлеборезчикаш хьовсийша, вообще, цу къомах цхьанна кепара хьакъ белла, цхьа цу къоман царна юкъаметтиг йолуш нах бац уьш. Цхьа корнаш йолуш. Хьан а яьккхина, охьаховшийна КГБшна тотакхаш ю. Завгаев, так, киргизер хьавалне, милоре фамилия церсон, перстар хилла волу киргизер. И дӀахӀоттош вара кхуза. И ца хӀоттавайта, гӀазкхи ца хӀоттавайта, вай Верховный Совет ЧССР. Дуьхьал яьлла, то есть быстро надо было решить, и контора выдвинула этого Завгаева. И Завгаев яьккхира цара. А Завгаева независимость ца кхайкхира, ца кхайкхира знание, я ж не знаю. ЦӀе йоккхуш а бацара, цӀе йоккхуш а бацара, независим веш. Шен жизни ваьхьар вац независимость ала. Не, а сам, знаете, берите независимость столько, сколько хотите, аьллачул тӀаьхьа хьан инициатива дӀакхайкхина бара Завгаевс, и аьллачул тӀаьхьа бохуш, дуьйцуш вара кхин, насколько я помню. Году после развала Совет Союза до и дагге Ӏадешниг. Это 91-й, 92-й год. Независимость къомо дӀакхайкхош хилча, тӀаккха хьалаваьлла цу хенахь Джовхар валли хьалаваьлла шаьш дара боху цо Зелимхий, Темишевсий. ТӀаккха Дудаевна тӀедогӀура шаьш бохуш дуьйцу цара, хьалаваьлла, короче, цӀа оьшу хьо иза важа аьлла. Иштта цигахь связь лоьхуш ву кхин со хӀинца, логически, муха вай къомо шен, шайн паччахь ву шаьш, инициатива выявить муха йира аьлла. ДагадогӀий хьуна? Цхьаъ вуьхьа ца ваьхьара, и инициатива хьала а эцна, хьалхавала ваьхьаш вацара. И баха-бахана халбас дегӀаш дина, ша съездехь ма вара, и съездехь гича Жихариг, Чеченский съезд, конгресс яцара. Цуьнга дехар дина, иштта хьо цкъа отказаться деш, хӀоза третий раз убедить вина цара, иштта конгресс хьаькам хӀоттийра цара. И цуьнга кхойкхуш хилларш цӀена нах барий тӀаккха, знаница? И хӀорш вайна гуш берш, Темишевий, Зелимхий воцурш, кхинарш барий цигахь, вайнарш барий? ЦӀеннигаш бар, вешнигаш бар, цӀеннигаш бар цигахь. Это дӀахалкх бира цара иш, цӀеннигаш меги. Национальный предатель ши, КГБшные шлюшки. Вот такие люди дукха бар, юкъабайтина. На каждого 10 человек дӀахӀоттина бара уьш. Архиваш караяьккхина, цара мел ахча даьккхина, царна вайн чохь мел лелийна, цӀе бина туьйра, царна питанаш дӀагойтуш. Цара во всей Прибалтике задействовать цайн КГБ, рицкъа, короче, кхеташ особо ша йолу тӀететтина вайн ницкъ буй. Они во всей Европе, наверное, не задействовали. ДӀагайтинехьара цӀе яккхий, оказывается, суьйре хилла уьш шайн цӀий царний. И баккхий нах бу бохуш къанбелла уьш. О, ма даккха, и нахала ма даккха, воша цӀе Ӏодор ду, вож дийр ду, гражданская война хир ю бохуш. Гайта ма гайта кехаташ бохуш. Ну, кехаташ хӀинца дийна долуш ма дуй. Царна меттиг бакъ ма дац. ХӀара вай керла хьан дерриг шана вайна къам дӀа мойтта хьан гуш догӀур долуш догӀун. Ца латтош архиваш, кхин хӀумма латтош ма яц, цара цана сбой системы чу а бевлла шайца архиваш чу. Так, цу хенахь хӀун дира, цу хенахь мотт тухуш, мила вара йолу, церан фамилия шан церан гергарчарна коча буьйту, дӀа язо петух шу дайра иштта, айн мотт тухуш. Дальше хьо йина, бо, иштта и ма ду хӀара дӀадоьдуш. И архиваш яц уьш цӀа караьча. И архиваш караьй. Ой, Путин, ша ца боху открыто, оцу. На каждого есть своя папка. Нам за ним бегать не надо. Один звонок, сами прибегут. Намёк ма яра цо еш цаьрга. Ну, цигахь дукха хӀума хир ду шуна, имам Шамил цигахь ву шуна. И агентура а мулловский, имам Шамилан ахча указанеш, муха яра, да, связной мила вара. Да, иза цунна тӀехь мел хуьлу агент, цхьа подвал, де, вай гӀуллакхана архиваш вайхкина хилла, Лубянка цхьа подвал, цхьа этаж. ХӀинца Америке вахана, цигахь и гӀурт бийцина волу Масхадов, юха цӀа а веана, оцу муллократина деза-дезаш а деш, и такое ощущение, цхьа Масхадов тӀехь хуьлийла ма дац, олий, ну, там Масхадов же не один, цига целый аппарат ма ю цигахь, цхьа сурт ду-кх, Масхадов ву Ӏаш, и ша йолчун гонахьа мел Ӏаш, шега шай тварь ду-кх, короче, начиная от Идигова и заканчивая Удуговым, короче, Масхадовн гонахьа уьш бен кхин бакъ бац, цхьа хьалаца хӀара ду аьлла адам дац цун гонахьа Ӏаш болчарна юкъахь. Про Хожу не забудь. В том числе он. Уггар вири санна том аз долуш, маьхьарий мохь хьоькхуш, къамел деш митингашкахь Ахьмад-Пхьаьж Кадыров ву, Масхадовна хьалха а ваьлла. Ну, загӀийца зударий юбканаш арадолу бохуш, мохь хьоькхуш верг и ву. Главный козёл-провокатор. И шайолу ах гӀала дӀалаьцна митингаш еш, шайн маршонна арадоьлча, подают голос, народ встал, вышел в защиту своей свободы. Да, хӀара ара а ваьлла, уже ляховский тактик яц, а ляховский тактик. Перемешивать, смешиваться, заползать, подползать, короче. Такой тактика, хьан юкъе гӀерташ, джихадчий, михадчий, къуранчий, мухаранчий, шахидчий, мопедчий, юкъабахкийтина ву-кх, юкъаваийтина ву-кх Ахьмад-Пхьаьж. Цу юкъа хуьлу. То есть переиначить всё, поменять направление, поменять основу того, чего делает народ. Мила ву, Индигов ву, Идиговс муха хийцина вай, целый государственный строй хийца гӀоьттина-кх уьш, ши-кхо статья хийца а хийцина цу юкъе. Чисто по аллаховской тактике. Лозунг даже хийцира цара, маршо. Вообще маршо дӀаяьккхина. Шахид, иншалла, все дийнаш эжа лоьхуш, хӀара Муцарабов Петушок, хӀара хӀинца пенсия ванар, видите, не хочет он петь. ХӀинца цӀоган тӀера стакан арадаьккхина, йо, не хочет, да, цхьа эжа ваккхала. Это, молодёжь инкар хӀоттош. Вайн лоькхуш хила ма яра. 12 тысяч Палестина чу вуьйцуш, багахь диванаш хаьхкина тӀема йолуш. Не, да, ты ёхтан. И де дакъамза хазагӀийча декхор дара хӀума дайгача. Декхорам ца, сон духкарам дара цари базар даьккхина дешачунна. Просто эн ю, эр Муцараевн Палестинехь лаьцна эшалакх мичара дагадеана? Вообще откуда, ну, появилась идея и царах эшалакх? Это же кто ему писал текст? Хьо дин дойуш вара Муцараев. Это ж вопрос, хьо дизигаш, просто так лекха ма яц и. Просто так. Цу хенахь Муцараев унахь берш дин дойуш бу? Бац. Молланашна иштта дин дойуш ма дац. А хӀун Палестина, хӀун дан? Это. А чу цо вай волийна цигара дин? Лубянка. С Лубянки шло. Ещё за 20 лет пишется всё. Вот, вот. Ас боху, тӀом дӀабаьлла нохчий кога хӀиттина ма бац, цо эшаш лоьхучун. 12 тысяч маджахидов. И тӀом балахь яцан уьш лехаш ю. Да. Яцан уьш, цу мусара шена дагахь ша яздина. О, яздина хьаяйтун. Хала эзари голубой шариат волчу. Исключаю девочка моя бохуш эшарш лоьхуш ма ву иза дуьхьа, цхьа детский сад лоьхуш ма ву иза дуьхьа. Религиозный тема юьйлале цу лоьхуш эшарш, юха цхьа ши-кхо эшар. Шайга цхьа тупняк ма ю. И вот резко какие-то появились песни «Иерусалим, Иерусалим». Вот тут он, короче, вообще голос у него развился. Он ни одну, почти, сколько я помню, ни одну песню сам не написал. Вот Хас Мухаммад это поднаписал. Это не написал. Эцу популярность хьалйолчу хенахь, кегийчу наха, сечу дӀаеш, тхан дешичо йишин цхьана машен чохь хезча, хӀара вора плачущий чечен, масана лоькхуш бохуш, туй да алтхил шун бохуш, шечета цу цуьнан хезча цу эшар лоькхуш. Даимна цхьа цӀийш эшарш ма ю уьш, том аздина. Вот арабский лад. Да, да. Нашид и аят, хьадис дуьйш, мо балбалай дуьйш. Да, да. Да, это критики, а шесть движение хули, это религиозное хули, сразу саквячу дош, он, короче, совет, одну мозгиш промит, он хитр, сон. А если уже сой, уже кануэч, как так, сой, что халхи гуш хили, они уже шайхи, она прожили вот этот весь период, который по спирали повторяется, один и тот же инструмент мы использовать, я ши. Царна шайхи, нахи, глерин халак, азгахта, агаска, айдлу, цайда, ишкиги бочкина, и молла шиш. Цхьан агӀор преследовать ю бохуш, вукху агӀор, короче говоря, цо болх бойтуш, короче, цо бойуш, баккхийчарна бойуш хилла уьш ду, да, цуьнга мел дукха бегӀийца, короче, ма гӀерта, царна а тӀера дӀавелла, короче, говоря, царна уьш чу кхуссур ву, ма бегӀа, суьйга ду. Аьлларг дан ца дуй, бакъдерг дийцича. МаьӀаш гӀорта дӀагӀерта бух санна. Парламентар, вид, что их преследует, знаешь, почему делают? Чтобы нисхождение хилийта. О, Ӏийзош бу хӀорш, хьуна къа а хета, хьо тешийта дуй. Наоборот, кхин а хьуна. Иштта тактика, мы хьуна такие еш. Хьуна, короче, церковь хӀинца тумсойн муха до, короче говоря, реклама муха етта, хьан ву чӀир объявлять еш, кхин еш, кхин еш. Или же советский Ӏедалахь шайн водка шорта массово дохка дагадеъча, хьалха запретить дой царна на год, на два, короче, массана дӀа а дохкий, къайла а дохкий, якобы борьба с алкоголизмом олий. ТӀаккха резко хьан чу хуьйцу цара производство, жек пачхьалкхан къаьркъан тӀе ма гӀайора оцу гӀазкхийн Ӏедало, церан тактика ма яра. Иштта такого рода тактика яра-кх оцу динан царна. Террорист ю-кх. Международный розыскехь леш, чохь йолуш хила езаш хӀума ю-кх. Вай кӀентий Турци дуьхьал а оьхуш, дӀа а бугуш, Сирехь тысячами кӀентий баийтина. Под русский пидорас ю-кх. Мулкъо ву боху тайпан, Докъумаровы тайпан ву боху, короче говоря. Я не знаю, что-то я сильно сомневаюсь, Мулкъо ву аьлча. 2015 года официальный террористический церан сайт тӀехь прямо чукхоьссина сурт ду-кх цуьнан ИГИЛ аьлла. Представляешь? Просто ма вара Абдул-Хаким Шишани, хӀун аьлла амир, вилаят Кавказ, Джабхат ан-Нусра, ва хӀун аьлла мо шайн цхьа название ца ву. Представляешь? Мировой. Шайла Ӏедалехь розыскехь хила везаш ву-кх. Международный розыск, Интерпол, чохь мел долу Ӏедал. ХӀара вахара яхьа, хӀун аьлла, нохчийн къоман цӀарах йолу ицци дӀахӀоттано. Это же повторять. Из кхин цхьа а хийцар хӀума дац шуна. Кхин цхьа а хийцар хӀума дац шуна, абсолютно. Йо, тӀе дечка даккха нохча оха бу тойтар. Террористаш гойшина, йо, цу тӀе буьйцуш бохуш. Машица тире ба. Со цхьана хӀуманах цецвала ца волу, вежарий. Хьажийша, вайха хӀокху бывший советский импери юкъахьа вай чеченцы аьлла дӀадахана ду вай нохчий, чеченцы аьлла дуьйцуш ду вай дуьнен чохь чеченцы аьлла. ТӀаккха оцу Ӏарбоша и момент яьлла, цкъа а дуьхьал я шашани, я чеченца бала ца хилла болу, дӀа а бахана оцу Сирехь дуьхьал, уггар дика болу, уггар къонах болу кӀентий дуьхьал, цигахь дакъош вахьа а дуьхкуш дуьхьал, цигахь бохкуша, шашани аьлла дӀадахана. А хӀинца и шашани алара дукха хӀума хета царна хӀинца, оцу Ӏарбоша шашани аьлла. И чеченец дицделла царна, нохчий дицделла царна, шашани ву кхин, шашани. ХӀинца цунах хӀун дина оцу Ӏарбоша шашани аьлла дуьхьал, хӀун доккха хӀума ду цигахь? Шайн цӀераш уже шашани олий тӀе а тухуш дуьхьал, и доккха хӀума деш. ХӀун эхь ца хета шуна? ДӀаязъе, Абдул хӀун яхь динарг, нохчий аьлла, дӀаязъе. Я дӀаязъе, гӀазкхий эр лахь, такой, такой-то чеченец аьлла, дӀаязъе. А шашани боху доккха хӀума хета царна. Кинуть дийр ду шу, кӀентий. Точно как Российский империю кидать ма дина, иштта кинуть дийр ду шу. Будулакаш шу ма яра. Ма чӀогӀа ограниченный хӀуманаш ю шу, я. Орга, Ӏарбочо тиллина йолу цӀе яц иза, чӀогӀа еза ма хета царна. Мухьаммад пайхамаро шайна цхьа кличка тиллича, цунах цӀе а йолу езаш хилла, цуьнан тӀаьхьахӀиттина шайн цӀе а ю шуна хӀинца дуьйна. Кунья ю-те, кунья. Да, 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 кунья. Абу Турба вацара, дагахь хьо? Абу Турба чӀогӀа ву. Хьовсийша, оцу Абу, Ӏарбочо тиллина цӀе чӀогӀа хета царна, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Цхьа хӀума хатта мегар дара ас, орга бехк ма биллахь, юкъаэцна ца хууш. ХӀун яра? И TikTok чу ваьлча, эфире ма ца кхачало со, хӀун яра? Амма гӀо дийр дара иза, айтишник ву. Ламаз карахь хила деза, бисмилла даккха деза, дерриге. Полностью должен зайти, полностью. Мара долчу чу а ваьлла со, точно карахь. Мара доьлла чу а ваьлча, Эгги чу ваха веза. Полностью, бо. Ну, вот руку, а куда деться? Вот руку. А? Очохь сан де ма ца волу чохь эфир. Не, селхана эфир йолуш, чу а вали юха ара кхоссар. Ас хьоьга аьлларх, хьайга дӀа а яккхий, российский дӀа а яккхий, полностью очисти телефон, заново, хӀокху чохь кхуьссина ю хьуна. Казахский закачать е, хӀокху чохь ссылка ю хьуна. А мичахь каро еза сан ссылка? Радио Маршо форум чохь ю. Форум чохь 800 тысяч сообщений ма олу, хӀинца кел чу кхосса йиш яц. Язъеш хьа ма гайта. Собар де, собар де, WhatsApp чу цхьана, я, WhatsApp. Собар де, а. Так. Так, так, хӀара ма ца, ага. Ага. Йон, хӀара йон. И бохуш, ага, ой. Ну, всё равно полностью телефон. Муха и цӀане еза бу а, кэш ма шайга, короче. Еге дӀаяккха еза полностью Telegram, TikTok дӀаяккха российский ник. Потом заново удалить, через магазин. Его закачать еза. Да, там всё написано, хьадийцар догӀун дик, объяснять догӀун. А чу кхоьссина аш, общий чат чу кхоьссина аш? Кхоьссина. Полный. Собар де, собар де, собар де. Полный дин чуьра ара а ваьлла, дин чу вала веза ван каш сбросить динчул. Собар де, а. И видео, всё это, ас видео даже скачать, наверное. Собар де. Видео. Объяснять деш, и муха чу-яккха еза, хӀун дан деза. Так, смотрите, собар де. Ну, сайн яхьийтар де, сан яхьийтар де, даг ца догӀу сан, со валар. Так, TikTok, TikTok. Так. И дийга ма тишвина аш, хӀун дина аш? Кую боху, да, ничего. Бусалба пачхьалкхан сагатдина тишвира. Ты отлично сказал. Мы с этим, с одним, да, да. Аллах отвечает за всё. Начало. Отдельное шаа. Гина хил, и внушать аш бо, на, скажем, двух уровней. Слушайте, это чмо такое. Собар де, собар де, да, это. Аяйтнан. Урам чайо. Ну, всё, да, бар. Видео дагерсу. Нун, ещё заодно хьайн телефон эца. Хьан машенах лелаш помехаш, скорость. Nokia 3310 он. Очень хороший. Мел хахкин вёча дика лоцу хьуна. Знание, ахь селхана элар ду маьш, шу элар маьш, шу он цуьнга, 3010, уже дагахь ю сан иза, телефон. 3310. Так что машен тӀехь лелаш хьан дика, чӀогӀа дика телефон ю шун. Просто она большая, громоздкая. Аша, бля, чё, ваше объяснение ю цигахь нормально даже, регион хийца еза, а чё? Так что готовься. Бисмилла даккхалахь, бисмилла олахь, бисмилла. Ламаз да, ламаз карахь деш тхуна. Къуръан мара доьллан чоьхьа вер ву-кх со, шин куьйга. И мара доьлла движение ца яхь, без пастуха висар ву хьо. ХӀара массо а, хӀара массо а хӀара бу бохуш берш ду, на, хӀара массо а адепташ буй. Шайш пастухах баларна кхераш Ӏаш бу-кх уьш, на. Стадан пастух ма веза, цхьа любой стадан. Стадный инстинкт ю-кх и массо а хӀума талхадеш дерг дуй. Обязательно царна пастух веза царна. И желательно пастух, чтоб был, на, с хорошей плёткой, и вот на конце, на, этого шнура цхьа жёсткий, цхьа на 22 болт еза цигахь дуй, дап аьлла тӀетухуш дуй, цхьа жима шек ваьлча, дуй, оцу пастух. И тӀаккха и пастух везаш, бала бохкуш бу-кх уьш. Оцу пастух бахьана долуш, лийр а бу-кх уьш тахана. И пастух бахьана долуш, вай байа гӀерташ бу-кх уьш, кхетий шу. До такой степени, до такой степени замшелые, заплесневелые товарищи. Ой, ас хьажим освободиться де, вайн пастух оьшуш вацара, вайн цкъа а пастух хилла а вацара, пастухах дайш дацара, вай дай дайш, вай вари дайш, цхьанна меттехь, цхьанна меттехь. Цхьа совет старейшин, цара бохучунах ладугӀура, хӀунда аьлча цу юкъахь вай дайш бара, вай дай дайш бара, вай гергара нах бара оцу юкъахь. Цхьаъ вацара вайн команда кхуьссуш. Хьавоьлла аьлла, налево пошли аьлла, дуй, налево дӀадоьлхуш, направо пропасть чу лелхаш. Цхьана пастухах ладоьгӀча, и хир долуш ду. Один пастух — это не хозяин. Оцу цхьана пастухан кӀел хила бух кхача гӀерташ, цунах тарбала гӀерташ, лелашарах сан цецвала. Везаш вацара вайн пастух. Любая религиозная догма, религиозная догма — это пастух. там обязательно стоит пастух. Любой президент, он пастух. Любое государство — это пастух. Оцу халиф царна къийсачу, цуьнга олу цара, хӀара дита багӀаш, тӀаккха хӀун леладе багӀаш, шуна хӀун ду, муха хӀун леладе боху аша тхоьга бохуш, маьхьарий оьхку цара. Вай, хӀума ма леладе, дӀа маьрша вала, дӀа хьайн айхьа лаха, хьайн некъ аьлча, хӀан-хӀа, хӀун леладе боху аша тхоьга бохуш, маьхьарий оьхку цара. До того уже бежнаш хилла-кх царах. Лай хӀума ду, лай буй, лай. Да, даже последняя история. Царская Россия, лайш мукъа бохуш. Куда мы пойдём? Зачем нам къаьхьа важа бохуш? ДӀа ца боьлуш. Это лай хӀума дуй, рабство. Рабаш бу. Ша кийрахь лай вацахь, и хӀумаш дийцар ма дац. Дуьхьа санна, и бусалба дин критик хаза вулвел. Юха эс Ӏамо хьийза вулвел. ТӀаккха антитеррор гучувел. Цхьа хох, цхьа меня что-то отпустило, цхьа доккха са даьккхира-кх ас. Я начал другими глазами на мир смотреть. Цхьа вообще у меня как-то, цхьа вообще-то другими красками у меня мир заиграл вокруг, короче говоря. Да, цхьа шайга дӀахецча буьйхал. ХӀорша кхиннаг ло шайна, вай хӀун деза шаьш, кхиннаг ло шайна, шунаг хӀун ду бохуш, маьхьарий оьхку цаьрга. Бежнашка санна. Борменталь, оказывается, не один я такой, аьлла дагадеара хьуна. Да ладно. Да, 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 глубоких сомнениях ма вара со, да, кругом, когда, да, неужели я один такой бохуш? Дуккха хан ма яьккхира ас, да, дуккха кхаьрца спорить деш. Вплоть до, да, доходило, тӀаьхьара замана, ещё не так было. Цхьаболу туркхашца у меня до спора доходили вещи там такие, короче. О, хьом, да, оля, да, что здесь, он, скажем, элементарно поразмышляйте. На земном шарике не кончается, да, космоса худа дохшу. Дехар галактика худа дохшу. Очень сомневаться, да, хьо, он вопрос задавать ма де. Всё, дӀаваьлча, хьо дӀавала, дӀавала, дӀавала бохуш. Ну, и я удивлялся, я вообще и редко кого находил. Лично друзья ж был, он, я ж такие же, их немного, которые нормальные пассажиры. С ними я мог, скажем, ну, пофантазировать на тему, там, не то что там отвергать ихние там дела, просто элементарные сомнения. Оцар сомневаться ма де бохура соьга, хетта. Я потом думал, аллела, ну, неужели, ну, цу бен вац те хӀокху дуьнен чохь иштта бохуш. Юха цхьа дика оказалось не так совершенно. Борменталь. И что? Суна моьттура хьуна. Раненый со бен вац те кхузахь в жизни и так далее, или просветлённый, или понявший, или, может быть, хӀокхара ма дийцира, ага, на поводу у шайтӀа воьдуш, что он со бен вац те бохуш. Ну, неужели? Хац суна, на шайтӀан на поводу мила воьдуш ву. Хоть на личности переходить ца деш хӀокху дуьнен чохь, бедолагашна поддержка йинарг, ваккхийна болчарна поддержка еш, мила къомах валахь а, лаьлла ву со, думаю, как же так, бохуш, ну и как же так? А оказалось, всё нормально, всё адекватно. Дала бу хастам, вай долуш. Ас цхьаъ шиъ, цхьаъ дешичи, цхьаъ со воккха волу шичи, особенно со ларлуш берш бу-кх цаьргахь, цкъа а дуьхьал дош аьлла, дуьйцур дац, юьхь-дуьхьал хьажа ваьхьа вац, хӀунда аьлча цхьа мелла цхьа строгий бу-кх уьш, в общем, цхьа мелла цхьа сай, вот, юкъаметтиг ларйо-кх ас цаьрца. Но и сайна хьан гучудаьллачул тӀаьхьа, и ма-дарра хиъначул тӀаьхьа, тахана а связи волий, вот, и шу боьха дин дуй, шу бедуинский, боьха арабский идеологи ю, шу боьха АллахӀ ву, тахана дӀа, сайх цецвуьйш, дӀаолу-кх ас цаьрга, до того я на эмоциях, до того, короче, цецваьлла со, со цкъа а дош эн доцуш валлалц, ас даимна лоруш хила болчаьрга тахана и дӀаалало-кх соьга, хӀунда аьлча уьш лай буй бахьа а суна. Уьш оцу лай бина лелош буй, хьажа йогӀу маьждигаш чу а оьхуш дац, оцу моллашка ла а доьгӀуш, лергаш охьахиъна лапух йиш йина, сайга ца лалуш дац, сайн нахах, сан гергарчу нахах лапух йиш йина, идиоташ йина лелош цара хиларна дац, цаьрга дӀаолу-кх ас и. Цхьаъ мастер спорта ву, важа там кхин ву, кхин ву, короче, оккха цхьа, короче говоря, да, цхьа, они бӀаьрг дахар тухур долуш, тӀейогӀуьйтур йолуш бу уьш, хӀетте баккха, дӀа олу-кх ас цаьрга, шу бедуинский, шу лопухи шина, шу дӀаэлла-кх ас, дӀаэлла, дӀа олуш ду. О, дӀавала, дӀавала, хьо цхьана ирх ца вала, хьо дов, хӀунда кхин дов хӀума дац шайн аьлла цара соьга. Ас дӀа олуш ду-кх цаьрга, лопухи шина лелаш ду шу, цо арабши цай лай, окху вайн юкъахь хьийзаш йолу мулакратин вай. Шу, короче, лохи шина шу, дӀа ма аьлла ас цаьрга, сайн дехенначаьрга а почти дон, дац? И тан прорезаться дина-кх сайн оцу голосу, да, цкъа а ца хила долу. Оцу уверовать динчара буй, церан главный постулат хӀун ю хаьа бо. Вообще ойла ма е бо. Хьайн фантази, хьан дехьа йолуш йолу, церан дӀахӀоттийна йолу рамка ю церан, вот, за рамку дехьа ма вала бо сан. Оцу за рамку хьо дехьа ваьлча, ты начинаешь размышлять. А тем более, если узнавать, и хьо, и мо су церан, и бух хьо кега бен ваьлча, и кега ца бича, иштта гуш ду и, хӀунда аьлча абсолютная догматическая религия, абсолютно рабское поклонство, им понятно это, само собой. Но и даже ца хилчи, вообще, и ца хилчи, пускай это будет христианским, ну, цхьа жимма поразмышлять, поразмышлять о там троне, об этом товарище, который вознёсся, вознёсся. Ну, аллилуйя. Ну, это до такой степени элементарный, простейший хӀуманаш ду уьш. Для этого не надо прожить 60 лет, там, 70 лет, чтобы это всё понять. Простой. ХӀокхара сомневаться ма де боху хӀокхара. Ну, сомневаешься, значит, там тебе там засел, он, этот, милуется, да, хӀо цара, цу шайтӀанах, цара, что-то выскочило у меня с головы ихнее, да, он понятие. Ну, короче, чёрт ду, сатана ду. Этот сатана тебе внушает эти мысли. Представь, он тебя направляет против веры. Оказывается, сатана за себя. А сатана в меня вселился, я допускаю. Это плохой, гӀо ву и сатана, шайтӀа, гӀо ду и шайтӀа. Но оцу шайтӀано тӀаккха дона, сан кийрахь дона, сагах лараме, сагана къинхетаме, мисчунах къахетаре, ахь муха дитина цу шайтӀано, ахь да а даьхна, цу чоьхьа а даьлла, лерг чухула долу или через какие-то там части, через пятку чоьхьа даьлла и суна. ТӀаккха шен и массо а гӀо хӀуманаш хӀунда ца Ӏамийна цо цу шайтӀано? ХӀунда аьлча массо а хӀума нахахь доцуш долу адамал ду соьгахь. ХӀунда аьлча суна гуш бу гонах болу нах. Нах леба а ца лаьа суна. Цхьа движение йолчу хенахь, нахера лишний копейка дан ца лаьа суна. Ас цхьа хӀума царна деш хенахь, хӀара хӀокхаьрга сов доккхуш ду-кх ас аьлла дона, тӀехула тӀе доплачивать деш. Волуш ву со, тӀаккха суна чу, оказывается, суна чохь дона, сан кийрахь, оказывается, меня овладел сатана. Этот сатана, оказывается, какой-то правильный сатана получается, по ихним понятиям. Но вы, адепты. Просто у них вот эта вот вся эта чушь залитая атрофировала собственный мозг, собственное я, собственную личность атрофировалась. Они вот, что им вставили, вот этим они только и пользуются. А чтобы от этого чуть-чуть отделиться, посмотреть со стороны и использовать тебе природой дарованный мозг, вот на это они, к этому они никак прийти не могут. ХӀинца хьалоцавайца учёные наши, которых эти инквизиция живьём сажала в котлы и варила их, чтобы они отказались от своих открытий. Тот же Джордано Бруно, он умирал не за какого-то их какого-то бога, да, который ему там подарит каких-то там красоты, там рай вечный. Не за это он умирал, он умирал за правду. Земля круглая, эй, идиоты! Шайн тайпана, тукхамна, къомана, массо дуьненна дуьхьал болу. Оцу бакъонна тӀехь хӀута дӀа ца олуш, ца Ӏийна, оцу чекхболу белла-кх уьш, массо ислам бу, учёнанаш буй. Земля, хӀара дуьне круглый ду, да, самдолу бохуш деччахь. А, его посадили в котёл, подложили дрова и варили его публично. И вот, да, цкъа самдолуш бу адам, ладно, пускай ты 1000, 2, 3000 спал, там, ошибался, но какой-то прекрасный день наступает, и ты должен проснуться и использовать свои эти мозги, дарованные тебе этой природой. Нет?